sur le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert. Alors, plaisir de vous revoir chaque lundi. Et aujourd'hui, l'émission est dédiée à un ONG qui s'appelle El Se Nou. Et le thème de l'émission aujourd'hui, El Se Nou, 15 années d'existence. Alors, aujourd'hui, dan enn Lil Moris modern, tre souvan, nou fer fas a seki nou apel boukou d'inégalité dans la société, n'est-ce pas? E tre souvan, lerla ki nou al dekouver linportans de bann ONG, de bann organizasion ki pe fer enn travay formidab sur le terrain pou ki kapav konble sa bann inegalite la. Alor, azordi, pandan sa lemision la, nou pe resevwar enn ONG ki apel El Se Nou, e El Se Nou, li existe depi set ane si, 15 an. E pou reprezante El Se Nou se matin, mo ena la fondatris e direktris de lasosiasion d'El Se Nou, Mylène Abdoulkader. Mylène Abdoulkader, bonjour. Bonjour, Rama. Soyez la bienvenue sur le plateau. Merci, c'est un plaisir. E egalman, pou akonpagne Mylène Abdoulkader, mo ena la responsab de ladministrasion de lasosiasion, Rachel Olivier. Bonjour, Rama. Bonjour, Rachel. Bonjour, Mylène, encore une fois. Alors, 15 ans, 15 ans, Mylène. Kot sa lide la sorti, hein, pou fer sa asosiasion la, 15 ans de cela? E pou mwa, premierman, mo bizin remersie vous parce que vous avez donné une chance à l'association de partager cet amour et cette joie que 15 années déjà, El Se Nou. Et vraiment, ça fait chaud au cœur. Quand, en vous entendant parler 15 ans, je sens quelque chose. Et vraiment, c'est quelque chose à dire à haute voix. Parce que c'était pas facile de faire une association, d'arriver à 15 ans. Et comme moi-même, personnellement, je sors dans une famille au bas de l'échelle. Et ça, c'était mon rêve d'enfant. Parski toultan, kan mo ti peti, dan kartie kot mo ti reste, toultan mo ti trouve ki nou ena tan de potansialite, tan de bonn volonte, tan de lintelizans ke nou pa ti pe kapav montre. E sa, sete mo rev danfans ki mo dir, me pourkwa pa nou? Dakor. Parski nou ena tou seki il fo, me malerezman, a lepok, fot de mwayin, finans, e se pou sa lafami pa ti pe kapav soubvenir a bezwin kom il fo. Dakor. E se la ki mo ti ena toultan enn ti tristes. Mo dir koumsa, be mo anvi fer sa, mo anvi reysi, mo anvi al delavan. E ma vizion danfans, mo ti ena de kiksoz ki mo ti anvi realize. Mo dir mo pou vinn enn avokat, e pou, koumsi dire, defann nou drwa dan nou kartie, ki nou ena tou seki il fo. Nou pe parl de kel kartie, Mylène? Cité Chebel. Ok. E mo ti enn zanfan Site. E mwa, mo'nn grandi Cité Chebel, e enn moman, mo'nn grandi Trèf osi. E nou ti demenaze al kote Trèf, me touzour Site. Me ena telman de bonn soz. Excellent, excellent. Ben, ok, donc voilà, chers internautes, l'émission est bien lancée. Et comme le veut la tradition, alors, mo explik ankor enn fwa a mo bann invite le concept de l'émission. Alors, l'émission s'appelle À cœur ouvert. Ok? E pandan sa lemision la, biensir, nou pou poz zot sertenn kestion, zot pou, a ker ouver, dir nou seki zot anvi, me an mem tan, nou bann internot frian de savoir ki e Mylène, ki e Rachel. Alor, premie zafer ki nou pou demann zot, prezant zot, zot mem, dan fason ki zot anvi. Rachel, à vous. Non, Mylène. Oui, donc. Rachel, oui, Rachel à ma gauche, et Mylène. Alors, nou koumans par la directrice, nou koumans par Mylène, alors. Ok, oui. Mylène Abdoulkader est mère de cinq enfants et daddy et nanny de quatre petits-enfants. Maman. Et 53 ans. Pa bizin dir sa la, pa bizin dir sa la. Non, bizin dir kanmem. Nou pe koz manti gramatin la. Me non. Non, to trouv sa enn madam 53 an, zot, ale, ale. 53 ans. Tou le lindi, ou koz manti koumsa? Mais non, c'est la vérité. Et j'ai qu'une fille unique et quatre garçons. Ok. Et que je suis très fière. Et voilà, c'est ça, Mylène, femme sociale et femme terrain surtout. Et fonceuse. Et jamais pour laisser tomber, persévérante et croyante. Positive. Très positive. Très positive. Merci, merci Mylène. Rachel, présentez-vous. Donc, Rachel Olivier, 19 ans, bientôt 4 ans. Alez, isi, pe dir sa la, sa enn kou la. Ale, ale, pa fer nanye. Biento 4 an lasosiasion, donk mo'nn koumanse a laz de 16 an antan ke benevol, e mo'nn koumanse peti a peti avek bann zanfan, e sa lane la, mo'nn promot antan ke responsab de ladministrasion. E enn fierte pou mwa antan ki enn zenn, e se pa done a tou lemond, donk mo vreman fier de mwa. E mo kontan ki mo kapav la zordi partaz mo lexperyans avek zot. Mersi Rachel, e bravo ankor enn fwa pou enn zenn de donn lexanp. Nou gagn lokazion pandan lemision koz boukou, boukou, boukou lor linportans de fer bann zenn integre dan sa tip de konba la. Wi, bien sir. Ok? Mersi. Ale, nou retourn avek Mylène. Sa non la kot sorti? Ki vedir sa, Elle c'est nous? Wi, ofet, Elle c'est nous, ki sa ki mo anvi fer tou lemond antie konpran. Souvan, bann la inn panse kan Elle c'est nous, se enn asosiasion fam, parski elle. E a se moman la ki mo'nn explike, mo'nn dir il, san il, il n'y a pas elle. Ok. E il dwa dir elle c'est nous. C'est ma maman, c'est ma sœur, c'est ma femme, c'est ma fille. Il doit protéger elle. Et comme on est dans un pays multiracial, et on ne peut pas mettre n'importe, parce que moi je dis que la famille c'est sacré. Bien sûr, bien sûr. Normal, li inportan sa. Voilà, la famille c'est sacré et on doit mettre à l'aise tout. Ninport kan ou fer travay sosial, pena kominote sa. Ah, tout à fait. Ou bizin travay leker ouver, kouma emision mem inn dir nou, e nou bizin pret a lekout a tou. Se pou sa nou fasilit il sirtou pou montre li ki elle ena valer e elle pret so leker. Li toultan bizin protez sa elle la. Parski elle la, sa se presie. C'est pour ça qu'on a dit il, il doit dire elle c'est nous. De protéger. Dakor, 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 dakor. Ou anvi azout enn ti zafer lor la, Rachel? Non, pa vreman. La direktris inn dir tou. Ok. Ale, right, dakor, dakor, dakor. E dir mwa enn ti kou, Mylène, le bi pou, ler ou anvi kre sa asosiasion la, apar seki ou'nn dir dan lintrodiksion, hein, eski ti ena bann lezot rezon ankor ki fer ou ti anvi kre sa asosiasion la? Wi, wi, mo ti anvi kre sa lasosiasion la pou montre, parski nou bann fami, e kouma mo dir ou, nou, a lasite, trwa kar ditan, nou limite. Parski di kote ledikasion, ki kote finans, ki kote lanvironnman. Ou ve dir inpe, mo demann lese pou kont? Vwala. Ok. Se sa, parski pa tro noumem bizin dir. E a se moman la, mwa, mo anvi fer kone e montre. Parski azordi, nou an 2022, e nou kone sa fer 54 an ki nou pei inn gagn lindepandans, e nou kone osi ki kot nou bann zanfan sorti, ki azordi pe briye internasional. E mo kapav dir sa a ot vwa, e trwa kar se bann zanfan site. Ki kote spor, e nou kone ki azordi dan kote foutbol e volebol, tou kote spor la, tou le domenn sportif, nou trouve ki trwa kar nou bann vedet, nou bann ero, atlet sorti dan kote site. E sa, enn pwin, e deziem pwin, akademik, ki azordi mo kapav dir ou ki sa bann zanfan la, zot bien briyan, e ou kone se 4, 5 dernie zane kot nou bann lorea inn sorti. Roche Bois, inn sorti Baie du Tombeau, Plaisance, mem Beau Bassin a Barkly, nou ti ena enn. Me se sa ki nou, nou anvi fer montre, nou anvi fer kone, nou ena tou seki il fo. Bizin tann nou e bizin donn nou lasans pou partaze e montre. E mo kapav dir ou, 15 an, sa bann zanfan dan mo lasosiasion la, se bann zanfan formidab. E zot kote art, kote lamizik, kote akademik, kote informatik, inkrwayableman, ki zot kone, ki zot inn aprann, zot inn gagn boukou, boukou, mem lalang fransez, zot inn travay, zot inn fer premie, deziem, trwaziem. Me ki fer nou, mwa, mo anvi montre, e azordi mo kapav dir ou, mo mem, mo ena de nies ki an Ostrali kote kwafir, me azordi zot ena enn gran salon, zot ena par konbien personn. Wi, tou sorti dan site. Vwala, zot sorti dan site, zanfan site, dorizinn site. E mem mo ena mo neve, azordi travay accountant. Site mintnan, nou dir rezidans. Rezidans, sa. Eski sa sanzman de non la inn sanz kiksoz? Pa ditou. Rien? Ditou. Se zis enn apelasion. Zis sa pou anbet lizie dimoun inpe, dir sanse rezidans, me lafason nou gete, li pa gran soz. E kouma mo pe dir ou, Alex, li azordi accountant, e dan Ostrali, mem inn gagn 2 an de sela, li gagn bann propozision Moris, mem ena bann konpagni ki propoz pou retourne. Sa ve dir, an dot mo, nou, anfin, nou pe servi kelke non, me an dot mo, nou pe dir, dan ninport kel kominote, dan ninport, dan ninport tou. E bon, mintnan, nou pa pe koz ke, zisteman, mo vinn avek Rachel, la. Rachel, kot zot sitie, hein, nou, parski li inportan ki nou partaz avek nou bann internot, setadir le lokal de Elles C'est Nous. Donk, lasosiasion, li sitie a Beau Bassin, donk tou pre de Galaxy. E ena enn semin ant Galaxy e lastasion desans, zot rant dan sa semin la, pou ena enn premie semin dan zot gos, zot vinn tou drwa e lasosiasion pou trouv dan zot drwat. Ok. E donk, setadir, eski apar et a Beau Bassin, zot egalman dan lezot parti de lil? Non, nou pa dan lezot parti de lil, malerezman, parski mwayin pa permet tou sa, me nou pran bann zanfan de diferan rezion de la zone 1 e de la zone 2. Se kwa la zone 1, se kwa la zone 2? Donk, zone 1, se Pailles, Pointe aux Sables, Grande Rivière, Pointe aux Sables, La Tour Koenig, Débarcadère, Petite Rivière, e zone 2, an montan, se Chebel, Beau Bassin, Vuillemin, Barkly, Camp le Vieux, Trèfles, Plaisance, tou sa. Donk, zot kouver enn gran rezion. Wi, donk nou ena 90 zanfan ki vinn de 60 fami. 90 zanfan ki sorti depi dan 60 fami. 60 fami, wi. Bon, la, zot pe koz pou le sif aktiel la, oubien ongoing li koumsa? Non, aktielman, nou ena 90 zanfan de 60 fami, me nou ena pre 300 zanfan ki'nn pas a lasosiasion depi lafondasion. 300? Wi. Enorm sa. Wi, Mylène, dir mwa enn ti kou. Be, ou travay personelman, ki ou rol? Mo kone ou direktris, fondatris de lasosiasion. Ou rol exakteman, se kwa? Mo rol, mo kapav dir pou mwa, parski kan mo'nn fer sa lasosiasion la, mo'nn met tou mo leker ladan. Parski toultan sa se ti enn, kouma mo dir ou, petet le Bondie osi ki'nn swazir mwa pou sa, parski mo sorti dan enn fami bien sosial e nou fami toultan ti la, lor terin, ede, kolabore avek Lakrwa Rouz, Force Vive, Caritas. Setadir le sosial dan le san. Wi, le sosial dan le san. E toultan nou ti ouver, laport ti ouver a tou, me apre lamor ki an 2005, kan mo gran ser inn desede, e lerla, a se moman la, ki bann dan landrwa dir mwa, "Be Mylène, ki nou pou fer la? To ser inn ale," pardon, eskize mwa. Setadir, ou ser, li ti boukou dan le sosial. 100 %. Savedir, dan landrwa, dan lalokalite, wi, bann la pe feel, ena enn mankman dan larezion. Wi, enn gro mankman. E a se moman la, zot dir mwa, "Be, to mem pli zenn la," e parmi, parski mo ser ti 14 an pli gran ki mwa, me kan li'nn desede, lerla, bann la dir mwa, "Be, to mem la," mo dir, "Non, be, zot la," dir mwa, "Non, me, e twa, to'nn grandi ladan, to konn tou," epi kouma mo dir ou, mwa, mo bien perseverans, e mo vizion toultan, mo kontan ki manier amenn bann nouvo lide, kifer nou pa fer sa, kifer sa kapav fer. E sa, zot dir mwa, "Non, se to mem ki pou bizin pran sa." E la, lerla, vremem, nou komanse, e mo travay, se 100 % mo done. Ou kone, parski kan nou dir nou pe travay sosial, ena plizier tip sosial dimoun kapav fer. Wi, alezi, alezi. Me mwa, kan mo'nn pran sa, mo panse li bizin mo priyorite dan mo lavi. Parski kifer mo'nn met li priyorite, parski nou pe travay avek let imin. Si nou anvi enn sanzman dan lavi enn personn, li pa koumsa, ni dan 1 an, 2 an, nou pou transform lavi enn fami, enn zanfan. Inposib. Inposib. Li pran dezane. Se pou sa ou trouve kouma Rachel inn mansione, li dir ou, nou zanfan, nou pran zot de 5 an a 17 an. Nou pran zot 5 an, poukwa? Parski lerla nou form zot. Nou montre zot e lafami, tou nou gid lafami, nou al kot fami, nou asize, nou koze, nou partaze, nou donn bann lide. A se moman la ki lafami pou transforme. Dakor. Me nou pa, Savedir pa selman sa bann zanfan la ki vinn kot zot o sin de lasosiasion, me egalman zot ena enn drwa de regar konsernan, ena enn esanz, ena enn konversasion, ena enn dialog ki deroule ant lasosiasion e lafami de se zanfan la. De se zanfan, e mwa, laplipar ditan, mo plis kote terin mem, mwa, ek lafami. Se sa mo ti pe demann ou, le terin. Wi. Kan nou pe dir le terin. Parski pandan lasemenn, mo'nn rod ladirektris, mo'nn bizin koz avek Rachel, ladirektris, pandan 5 zour, mo koumans rod li, mo tann dir li lor terin. Wi. Mo pe poz mwa enn kestion avan mo zwenn Mylène, mo dir, "Be lor terin la ve dir kwa?" Wi, exakteman. Nou lor terin, kifer? Parski nou bizin al kot bann fami la regilie. Kifer nou bizin al kot zot regilie? Parski souvan ena bann problem ki zot mem zot pa pe kapav rezoud. E kan ou koumans sanz enn kiksoz, ou bizin ar zot pou kiksoz la vreman kontigne sanze. Parski ou pe met enn nouvo kiksoz dan zot lavi la. E la kifer se dernie tan la, mo plis lor terin, parski nou bann benefisier Petite Rivière, apre siklonn Batsirai, zot lamezon inn kraze konpletman. Dakor. Konpletman. Ziska ler li koumsa? Non, la, nou gagn bann sponsor ki tre enb, pa boukou, Me nou pe koz plis d'enn ane la. Wi, non, bak tiraz fek la. Bak tiraz, sa ve dir fek set ane, se an zanvie, fevriye. Fevriye, ok. An fevriye la, lamezon inn kraze konpletman. E de la ki nou fer bann resers enn tipe, demann bann sponsor, la, lerla nou gagne, e bann la pe aranze. Konbien fami nou pe koze la? La, nou ena kat fami. Kat fami ki nou, ena trwa fami ki nou fer mwatie, parski lamezon la ti deza la, me ena trwa fami ki lamezon la inn kraze konpletman. La, nou bizin resorti dan later, inn rekonstrir, refer. E la, ou kone, de nos jours, avan ou gagn enn dimoun benevol pou ed ou, li rar. E kan ou gagn li benevol, ou bizin la pou travay la fer. Parski li kapav vini, li fer 1 er-tan, 2 er-tan, li ale. Dakor. Me tandi kan ou la, li pou fer, li kone ou la, ou pe avek li, travay la pe bizin. Aster, nou konpran ki fer Mylène lor terin. Sa ve dir Mylène, ser internot, lor terin, sa ve dir Mylène, li pe siperviz travay lor terin. Vwala, e fer bann swivi ek bann paran la, e asire ki bann zanfan la lekol, ki bann zanfan la. Enn gro travay, sa. Wi, gro travay, e bann fami la osi bizin montre zot ki lavi, se pa sa. Ena sanzman e zot kapav meyer e zot pou meyer. Mylène, mo ansenn toutswit avek oumem, apre mo pou pas avek Rachel. Eski bann lotorite inn rekonet sa zefor ki Mylène pe fer la? Eski kelkenn, kelkepar, inn dir, "Mylène, me nou rekonet to zefor, vwala enn ti dekorasion, enn ti zafer," eski inn arive sa? Ofet, sete lane 2021, an mars, ki, a se moman la, sa, mo toultan dir sa, me ofet, mo bizin dir, kan nou ti fer nou 50em laniverser lindepandans, nou 5em, 50em aniverser wi, lindepandans, e wi, nou ti gagn nou prezidan par interim, Misie Barlen, ki ti vinn a lasosiasion, e kan li ti vinn, li ti trouve nou resevwar li andeor, dan nou ONG, nou pa ti pran lasal, nou pa ti, parski nou pena lemwayin, me sa inn tous li, li dir, Ou pe parl de Barlen Vayapouri, wi, la? Misie Barlen Vayapouri. Li dir, "Abe, kouma sa bann travay zot pe fer osi bien, ki zot pena le soutien vreman, kouma zot merite?" E se li, a se moman la, ki, koumsi dir, rekonet le travay ki nou fer. Ok. E a se moman la, li fer nou gagn bann medsin gratwitman. Dakor. E ziska mintnan, bann medsin la ankor pe vinn, exsepte 20 akoz konfinnman, e 20, 21. Avan lavizit du vis-prezidan, pa ti ena sa? Non, ofet, nou fer plizier lartik, nou fer plizier. Non, me zot pa ti gagn sa tip de soutien la? Non, nou pa ti gagn li, nou gagn li ek bann personn individiel ki deza kone, konn mwa individiel e konn mwa koumsa, dan kartie, dan landrwa, wi. Me li pa ti ofisiel, kouma dir. Pa ti ofisiel. Me epi li, li inn ale an 2000, sete 5 an, 50em laniverser. Epi kan li, li inn bouze, epi a se moman la, inn ena Misie Boissaison. Eddy Boissaison. Eddy Boissaison, li, touzour vis-prezidan, wi, vis-prezidan. Lerla li dir li, "Abe, to kone, mo pe al enn fonksion, al ranplas mwa dan sa," nou ti fer nou fet fin dane, ofet, a Plaza. Lerla li vinn an 2019, sete an 2019. La, kan Misie Boissaison vini, la, li kontan, li si li etone, li pa'nn krwar, li dir, li pa ti atann, me pa ti kone, me se pa, nou travay osi bon, la, de la, epi zot inn ale san rien me dir, sinpleman, bien sir, zot inn dir, "Mo pe fer bon kiksoz." Me sete lane dernier, a ma toute surprise, fransman, mo dir, grann sirpriz mem. E mwa, mo kapav dir, sa period la, mo ti pe rod nou pavion pou fer nou lindepandans a lasosiasion. Me kan mo al dan zone, bann la dir mwa, "Madam, inn arete donn pavion aster la." Parski ou pe rod 100 pavion, parski, wi, na, li dir mwa, "Me pa," mo dir, "Me non, sak ane nou gagn li, nou pa pou ena lemwayin pou al aste." Li dir mwa, "Non, madam, ou kone, e nou pena, pa pou kapav donn nou." Mo, se enn tipe desi, mo dir, "Me li pa posib sa." Me kan mo vinn, lerla mo koz sa avek Misie Boissaison, mo pe dir li ki pavion. Li dir mwa, "Me non, li pou regard de so kote ki li pou kapav fer." Me epi, a toute surprise, sete le 8, le 8 mars, ki mo gagn enn apel a lasosiasion, bann la dir mwa, "Madam, ena enn apel pou biro Premie Minis." Parski a sela, kan mo ti dan zone, bann la dir mwa, "Madam, tou seki ou pe dir nou pe anrezistre." Mo dir, "Li bon, mo kontan, enn plezir pou mwa ou anrezistre sa, parski petet mo pou al rod sa plas pou anrezistre la, mo pa pou gagn sa lokazion la, me li bon ou anrezistre, ou fer tande." Li dir mwa, "Parski sa pou al dan biro PM, tou sa." Mo dir, "Abe, a, mo kontan." Me apre, lerla kan bann la dir mwa, a, o biro, mo dir, "A, petet, Lerla ki, a tout sirpriz, bann la inn sonn mwa, dir mwa, Madam Abdul Kader, se nou, fona, nanana. Ler dir mwa, be, nou pe sonn ou depi biro Premie Minis ki ou'nn dekore. Ben, bravo, bravo, se sa, felisitasion. MSK, alor, se sa, de sa. Sete MSK. MSK, e sete, epi nou rant dan konfinnman, la cérémonie n'a pas été faite. Sete novam 2021. Wi, a se moman la ki zot fer sa, apre lerla sa. Excellent, excellent. Ben, ankor enn fwa, omwin lotorite rekonet, hein, kan bann dimoun pe fer bann travay nob, bann travay, sirtou enn fam site. Kouma nou dir, enn zanfan site. Ben voilà. E pou mwa, se enn oner pou tou kartie. Oui, justement, justement, c'est ça que j'allais dire. Tou kartie. Donk, Rachel, depi koumansman, Mylène pe dir nou kot li sorti, so lorizinn e tou. Eski mo gagn drwa poz ou enn kestion osi, kouma arive ki enn zenn inn interese avek enn travay parey, avek enn nob tas, mo kapav apel li? Donk, mwa, fransman, li ti inatandi, parski se ne ke kan mo ti pe fer mo Form 5, mo pa'nn resi pas mo lexamen, tousa. Wi. Donk, ena Ziad ki'nn introdwir mwa lasosiasion. Donk, mo'nn koumanse antan ke benevol, mo pa ti prevwar pou reste otan, me apre, deza, mo kontan bann zanfan, mwa. Li fasil pou mwa, pou mo apros zot, antan ki enn zenn sirtou. E de la, mo'nn koumanse, e zordi mo la, antan ke responsab. Savedir, anmemtan, nou pe pas enn mesaz, ser internot. Setadir ke mem si enn zenn pa finn reysi o nivo akademik, o nivo skoler, me se pa lafin di mond. Non, pa vedir ki li bizin aret li la. Voilà. Nou ena bann solision, par exanp, le travay sosial, nou ena bann kour osi, kot nou kapav fer nou bann metie. Donk, mwa, antan ki enn zenn, mo kapav dir, se pa parski mo'nn aret lekol ki mo'nn aret viv. Wi, voilà. Mo'nn aprann boukou a lasosiasion sirtou. E mo fier de mwa. Mo panse tou dimoun fier de vou, Rachel. Me dir mwa enn afer, hein. Mintnan, ou personelman, eski ou pe partaz sa konesans la avek bann lezot zenn? O nivo de lasosiasion, mo ve dir. Fransman, wi, parski zot ena enn respe pou mwa. E antan ki enn zenn, mo partaz bann konesans ki mo ena, mo la pou konsey zot kan zot ena bann ti problem. Posib zot pa pou santi zot alez pou al kominik avek bann personn inpe pli aze, par per ki zot gagn kriye, swa zot, bann la ziz zot. Me sinon, zot vinn ver mwa, li fasil pou zot kominike. E mo la pou konsey zot pou... Eski tre souvan, ena boukou de doleans, ena boukou de konfesion de lapar de se zenn la? Wi, tre souvan. E eski nou kapav, san ki nou dir okenn nom de la personn, eski nou kapav dir, par exanp, quels sont les types de problèmes ki sa bann zenn la rankontre? Kelke-zin, hein? Donk, enn problem ki kapav vinn arive, se posib enn zanfan gagn atousman, tousa, donk sa fer li ena enn kou moral, donk nou bizin la pou soutenir zot. Ena sa souvan? Non, tre rarman. Tre, tre rarman, wi, erezman. Et qu'en est-il du problème, parski nou pe koz site, qu'en est-il, mo retourn mwa ver Mylène, qu'en est-il du problème de la drogue dans ces régions-là, Mylène? E ofet, eski ena enn gro problem? Tre gro problem mem, tre gro mem, parski li tris azordi kan ou pe trouv bann zanfan de 12 an pe koumans tous a ladrog. E 12 an? Wi, 12 an, 13 an. Me kouma mwa, seki ti pli sok mwa la, sete debi lane 2022, mo'nn koz ek bann zanfan, parski ti ena enn gro problem dan kote Barkly, kot ti ena bann arestasion, tousa, lotorite ti vinn lerla, mo'nn koz ek bann zanfan, mo dir zot, ekout mwa bien. Zot kone fode pa, mo pe bon, Miss, nou deza kone sa. Miss, sa. Ah, me Miss, ou an retar, nou konn sa depi bien lontan, nou. Savedir, ou pe krwar, ou pe fer zot aprantisaz, wi, pou dir zot enn zafer, fer zot al dekouver, zot konn plis ki ou. Mem nou ena bann ofisie. O nivo de ladrog, nou pe koze la. Wi, o nivo de ladrog, me nou ena bann ofisie kazern ki vinn, inn fer enn program lane dernie avek nou bann zanfan. Me zisteman, sa mo ti pou demann ou, eski ena bann program de prevansion? Wi, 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 boukou. Boukou de program prevansion nou fer, parski sa, li enn kiksoz ki ed nou bann zenn enormeman. E kouma Rachel inn dir ou, zot kapav exprim zot avek bann personn kategori e spesifik, e zot poz boukou kestion. Boukou kestion zot poze. E sa, kan bann ofisie la inn vinn. Eski sa bann kanpagn de prevansion la, sa bann edikasion ki donn sa bann zenn, eski rezilta tonbe apre? Wi, wi. Ou trouv progre? Wi, wi, nou trouve, nou trouve. Epi, ou kone, sirtou, mwa, seki mo fier, anfin, mo fier e mo kontan ar mo bann zenn ki kot mwa, zot fran. Zot pa pou koz ou manti, zot pou dir ou laverite. Savedir, ou kone, nou dan enn mond azordi, nou tro ziz bann zenn. Wi. Nou panse sanse, e bann zenn, me ofon, zot pe dir ou laverite. Ou kone, parski mo pran lexanp, get mwa, kan mo ti zanfan, mo ti konn kiksoz, me mo pa ti kapav dir mo paran. Ti ena enn krint, ti ena enn frayer. Vwala. E bannla pa ti donn nou lokazion pou exprim ou. Exak. Me tandi ki azordi, nou kapav dir, 20 an la, nou bann zenn, zot dir. Zot dir ou, ou Non, me kouma Rachel pe dir egalman, bizin ena enn personn a ki zot pou santi zot konfortab, alez pou al dir sa zafer la. Wi, wi, bien sir. Parski zot pa pou al dir sa avek ninport kisannla. Wi. Enn kikenn vini avek enn gro lavwa, mo krwar zot pe kone ki mo pe koz mwa. Ok? Hein? Pou al koz ar zot mem, bannla pou twit. Bannla pou per. Wi. Ok? Mo panse, par kont, enn dimoun ki boukou plis dan zot kategori daz, pou koz avek zot, setadir sa konfians la pou etablir, e zot pou kapav, kouma nou pou dir sa, devwal bann zafer, hein, zot pou kapav al dir bann zafer ki zot pa ti pou rod dir dan lot platform, ayer, nespa? Wi, e sirtou ki mo rezwenn ladirektris lor seki li'nn dir, donk sa bann zenn la, zot bizin dimoun ki pa pou dan le zizman avek zot, parski Se sa ki mo pe dir la. Souvan defwa, nou pou trouve bann personn pa pou konn bann rezon, pa pou rod konn bann rezon deryer ki'nn arive exakteman, zot pou zis pwint di dwa sa bann zenn la. Me zot pa pou rod kone. Savedir akize avan dekoute. Exakteman, wi, exakteman, wi. Ben, zisteman, piske nou pe koz sa tip de problem la, les mwa partaz enn zafer avek zot. Le professeur Armoogum Parsuramen, an pasan ki nou salie, qui se trouve en Inde actuellement, et professeur Armoogum Parsuramen, coucou de la part de GRF Web TV, émission À cœur ouvert. Alors, avec plaisir, mo pe partaz enn kominike ki ou'nn anvway nou. E se enn angle, mo'nn tradwir li an franse. Alors, sur l'invitation du gouvernement de Maurice, le rapporteur spécial des Nations Unies, Madame Mama Fatima Singhateh, va diriger une étude à Maurice du 21 au 30 juin 2022. Le but de cette visite sera d'enquêter sur la vente et l'exploitation sexuelle des enfants, incluant la pornographie infantile et également d'autres types d'abus des enfants. Pendant cette visite, Madame Fatima va évaluer la situation des droits humains à Maurice également. Ce sera l'occasion pour elle de constater le progrès, si progrès il y a eu, à Maurice pour combattre et surtout prévenir l'exploitation des enfants depuis la visite de son prédécesseur en mai 2011. Donc, 11 ans après, Nations Unies, ok, pe anvway enn raporter pou fer enn etid, enn konsta, enn evaliasion, 11 ans après, de l'exploitation des enfants, y compris des droits humains à Maurice. Mo panse sa kadre avek sa travay ki zot pe fer la. Wi. Tre kadre mem ankor. Allez-y. Nou kapav dir, ou kone, parski sa, li enn kiksoz ki si Misie Parsuramen e pe partaz sa, parski li alekout. Exactement. Li alekout e li konn le vre problem. E sa, mo dir ou, li rar de nos jours ki ou gagn bann personn koumsa ki pran a ker vreman bann problem dan nou pei azordi. E nou bizin et fier. E kouma toutaler, mo'nn partaz sa avek enn koleg de isi mem ki'nn fer nou fer lavizit, mo dir li, parski regard la, pou trouv bann travay koumsa, li pena mo pou dir li presie sa, sa travay ki lekip pe fer isi la. Parski, ou kone, kot ou trouv enn problem, ou dir ou pou fer li, epi ou kontign dir ou pou fer li, ou kontign dir ou pou fer li, me problem la pe res problem la. Ben, zisteman, nou vinn lor sa vizit la. Zisteman, nou vinn lor sa vizit la, Mylène e Rachel. Amina inn gagn le plezir pou fer zot fer enn vizit zis avan lemision. Alor, a sak fwa ki nou fer nou emision A Cœur Ouvert, nou invit notre chère Amina de diriger nos invités dans les locaux de GRF, ici, Global Rainbow Foundation, à Petit Raffray. Alors, nou ekout nos deux invités, Ki zot inn trouve pandan sa vizit la e eski zot anvi dir kiksoz apre sa vizit la? Ale, nou koumans avek Rachel. Donk mwa, personelman, mo pena mo, parski pou lapremier fwa mo vinn la e mo Ou pena mo, vedir ou pa anvi dir nanye? Non, non. Mo pena mo dan enn sans, mo pa kone ki mo exak ki mo kapav servi pou dekrir sa bo travay ki zot pe fer la. E mo vreman kontan ki zot pe pran sa linisiativ la. Ki zafer pandan sa vizit la ki'nn frap ou, ki, akoz sa, mo konpran kan ou dir mo pena mo, mo ti pe zis pull your legs, kouma nou dir an angle. Alor, ki zafer ki ou'nn trouve ki vreman Mwa, se sirtou Misie Jérôme e Madam Kelty ki mo'nn trouve, ki de personn andikape. Jérôme, Kelty, on vous salue, hein. Ale. E ki la kanmem pou ed bann lezot personn, pou elev zot, kouma nou kapav dir, e pou mwa, se vreman inkrwayab seki zot pe fer la. E mo Alor, pou bann kamarad ki pa tro kone ki se Jérôme, ki se Kelty, ben, Jérôme, se enn ami de, ki enn staff de GRF, ki malvwayan, ki est devenu aveugle à l'âge adulte, ok, e ki okip de training, sirtou braille et autres, e Kelty, li an sez roulant, e li enn BSc Honours Finance Owner, li osi, li responsab de training. Ok? Wi. Allez-y. Donk, mwa, kouma mo dir, se inkrwayab seki zot pe fer. Donk, zot pe montre ki se pa parski zot dan enn difikilte ki zot bizin aret zot lamem. E zot pa dan difikilte, zot nou ki dan difikilte. Ou gagn zot sourir. Hein? Wi, bien sir. E zot pe partaz zot konesans. Donk, mo teni a felisit zot vreman pou seki zot pe fer. Se enn bo travay. Mersi, Rachel. Wi, Mylène, allez-y. Konsernan lavizit. E mwa osi, mo zwenn Rachel, kouma pou mwa, se la deziem vizit ki mo'nn fer azordi. Me pa ti ena Amina pou fer gid? Non, lafwa dernie, sete enn lot fi. Ale, right. Ki Pallavi, si je me trompe pas, c'est elle qui m'avait fait la visite. Me azordi, kouma la, mo'nn regard sur le board, le garson ki, depi tou peti, e j'ai oublié son nom, la. Brandon. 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 Brandon, ki ou trouv sa lazwa, sa sourir sur so figir la, ki sak ane li pe vinn, li pe resevwar enn nouvo protez pou li kapav kontigne grandi, kontigne viv kouma tou zanfan viv, nou dir. Bien sûr, bien sûr. E ou trouve sa, li sakre sa, ou kone, parski enn let imin, se enn personn ki li kapav amenn enn zenerasion. Ah, définitivement. Nou kapav trouv enn sel personn, me li kapav sanz enn zenerasion. Ah, ouais. E se sa ki Misie Parsuramen inn fer. E se sa, li enn model ki mo dir ki dan nou pei, nou bizin ena plizier personn ki pran bann inisiativ koumsa. E mo sir e sertenn ki nou pou ena enn Lil Moris meyer. E mwa, ofet, pou mwa, Misie Parsuramen, se enn lexanp, parski depi tou zenn, mo swiv li, kote li ti fer minis ledikasion, e toultan li ti briye dan so travay. E sirtou depi kan li'nn pran retret, li'nn fond sa, mo toultan mo dir, mo pou bizin zwenn Misie Parsuramen, parski li ti enn model, me li fier azordi. E an pasan, li bon, mo partaz avek zot, kom invite azordi sur le plateau, ke GRF inn selebre so 10e ane dexistans. Wi. Ok? Wi. Donk, vous voyez, enn konba ki pe fer pandan 10 an, e kouma ou fek dir, si nou zis dir, dir e kontign dir, me pa fer nanye, abe li pou res dan dir mem. Li pou res dan dir, me souvan se sa ki nou trouve isi. Me la, sa soz la, li pou enn zafer tre, tre pou amenn bann zenn, sirtou bann lafami, e pou trouve kouma ena bann lintere. Ale, nou retourn avek nou tem de lemision, Elle, c'est nous, 15 années d'existence. E Rachel, ou ki responsab de ladministrasion, ou ti koz taler la 90 fami ou 90 anfan? 90 anfan. 90 anfan, e ki sorti depi dan? 60 fami. 60 fami. Alors, ma question est, quels sont les critères? Kouma ou al swazir pou, dabor, kouma ou swazir enn, dezieman, be, kouma ou al fer pou al zwenn sa bann fami la? Donk, premierman, nou travay avek bann personn ki vreman dan la vilnerabilite, donk ki vreman dan le bezwin. Kouma ou konn zot? Donk, kouma nou dir, se de bouche à l'oreille. E sirtou, vi ki nou ena nou paz lor Facebook, nou ena bann personn ki partaz sa avek zot, ankouraz zot pou vinn zwenn lasosiasion, vinn partaz zot bann problem avek nou. Setadir, bann dimoun al lor Facebook, sa ki resi al lor Facebook, me sinon, eski ena bann lezot organizasion ki diriz bann dimoun ver zot? Wi, ena osi bann lezot organizasion ki diriz sa bann personn la, me nou osi, vi ki nou swiv boukou laktialite, donk nou trouve, nou aprann konn sa bann dimoun ki dan le bezwin la, e nou al ver zot lerla, se moman la. Par exanp, nou fek koz Batsirai, siklonn, savedir, apre le pasaz, e enn zafer ki interesan, se ke, bon, zot ena de zonn ki zot pe okipe. Alor, mo panse, ena enn ta Mylène lor terin. Hein? Mylène, ena ankor Mylène lor terin? Ofet, mo pa pou manti ou, Pagne mo ena enn responsab, se Vanessa Lucille. Wi. E Pointe-aux-Sables, mo ena de, Madam Corinne e Jennifer. Nou gagn drwa salie bann dimoun la, wi, bien sir. Sirtou Vanessa, sirtou Vanessa, li la depi la fondasion de lasosiasion, e li la, li toultan avek mwa. Me li, li enn fam, li osi, li grandi dan site kote Pagne laba, Guibiz, e dan lot kote Labit, tousala. Me li, lerla, se li, li fer mwa konn bann problem la. Li telefonn mwa, li dir mwa. Savedir, mo bien dir, ena boukou dimoun lor terin ki pe fer enn travay enorm. Enorm, parski bann la souvan vinn devan laport kot li laba, li ek so misie Christian, zot fer bann partaz, zot ofer, zot donn bann kiksoz, zot fer mwa kone, mwa, mo al kit kot zot, lerla bann la vinn rekipere. Me se la ki, koumsi dire, la nou pli, e lerla mwa mo desann, lerla nou ale, mo pran Rachel, parfwa mo pran enn lot staff osi, nou ale, nou vizit lapersonn, nou get le problem, kot nou kapav amenn nou led, nou aporte, e kote Pointe-aux-Sables osi, e kote Rose-Hill, se mwa personelman ki mo pran an sarz. Parski Rose-Hill, lapersonn ki ti pe la, li'nn desede malerezman lane dernier, sete Ruby. E la, depi la, se mwa ki, parski nou pa ankor gagn lot personn ki pou kapav fer bann swivi. Pou linstan, se mwa. Me kote Pagne, kote Pointe-aux-Sables, nou ena Vanessa e Jennifer. Savedir, ser internot, nou pe dekouver, hein, nou pe dekouver enn zafer ansam. Pandan lemision, ena bann dimoun ki pe swiv lemision, pe avoy bann mesaz e tou. Alor, mo permet mwa reponn a enn madam ki pe anvoy enn, Madam Anne-Marie Cupidon. Pe dir, mo nies pe swiv tretman kot zot a Petit Raffray, li ena randevou demin matin a 10 er. Eski mo kapav vinn avek li pou enn ti vizit, please? Mo nies se la petite Aliana Speville, elle a le pied de bois. Ben wi, Anne-Marie, se sra enn plezir, hein, sra enn plezir pou akeyir ou demin e pou fer ou dekouver, hein, les locaux de GRF e anmemtan konn enn tipe ki bann zafer nou pe fer. Donk, avek boukou de fierte, e nou pe dir Anne-Marie, ben, n'hésitez pas à venir demain. Ok? Alor, nou kontigne, nou kontigne. Alor, ser internot, kouma zot pe trouve, ena telman, telman bann dimoun ki ena talan enorm. Mo pa kone kifer bann la look down upon kan nou koz site, n'est-ce pas? Wi. Kouma dir, ena enn move regar, kouma nou dir, zordi nou pe pas dan enn sitiasion, nou trouve, nou pa bizin vwal lafas o nivo de britalite polisier e tou seki pe pase. E tre souvan, bann viktim sorti depi dan sa bann rezion la, Trèfle, Stanley, Camp Levieux, Barkly, Sebel, Pailles, Pointe-aux-Sables, Latour Koenig. Me par kont, ena bann dimoun ki ena boure de talan, ranpli avek talan, ki sorti dan sa bann rezion la. E mo kapav dir ou ek fierte, kot mwa, mo ena enn garson ki apel Henley Gobo. Sa garson la, bizin dir, depi tou peti avek mwa, li kouma mo garson mem, parski kan mo dernie garson, ek li, zot kouma de frer. Dakor. E kan so mama ti ansint li, mwa mo ti ansint mo dernie, e kan nou gagn, li gagn bebe, mwa osi mo gagn Zahir, zot inn grandi ansam, zot inn al lekol maternel ansam, ziska mintnan, zot kouma de frer mem. Me sa garson la, si li trap enn pinso dan so lame, li get ou la, dan 1 er tan edmi, li kapav fini fer ou portre. Excellent. E azordi, so tablo inn fer internasional, pei Lerop, pei Lazi, pei Lafrik. E li'nn grandi avek zot o sein de lasosiasion? Li'nn grandi avek mwa dan lasosiasion e li ankor avek mwa. E so vizion azordi, li anvi ena so prop galeri a li. E so frer Julien kreyone li. E Julien, li fek gagn so 18 an, ek fierte. E li ankor avek nou dan lasosiasion, me mo pe dir ou, kan ou regard sa bann zanfan la, ou kone laparans, parfwa, li fer ou trouv bann kiksoz ki fo, tronpez, kouma nou dir. Me savedir nou regard enn dimoun fizikman, nou fini fer, nou get enn, nou dir, "Hein, get so figir." Se pa li met enn savat, li met enn sort. Non, me gramatin, mo tann sa, mo tann sa gramatin, bann sertin dimoun, sertin internot, zot trouv figir, foto trwa dimoun, ben, zot fini fer enn lide de sa dimoun la, ben sa, li bizin enn residivis, li bizin enn voler, li bizin enn violer, li bizin enn taker, ziska get figir enn dimoun. Me li pa vre. Se fo, konpletman fo. Konpletman fo, fo mem, nou kapav dir. Me mwa, mo kapav dir ou, ou kone, le métier de nos jours, li sakre sa. Bien sûr. Avan ou gagn enn plonbie, avan ou gagn enn elektrisien. Misie mason. Mason, zardinie. Li bien, bien. E ou kone sa bann personn la, kan ou al get zot, ou kone, madam, mo bizin gete, se pa dan 2 semenn, Lerla mo pou vini, regard la, nou lamezon ki nou pe monte a Petite Rivière, inn fini, ti bizin termine depi enn mwa edmi de sela. Me mason la dir ou, mo pena zis ou. Mo ena lezot travay osi, ou bizin atann, madam. Mylène, mo ena enn kestion. Mo ena enn kestion, eski mo poz kestion la toutswit oubien mo fer pas enn paz de pib, mo krwar mo gagn letan poz kestion la. Mo sir bann internot pe poz sa kestion la, me kot Mylène gagn kas pou mont lakaz dan Petite Rivière? Vwala. Vremem, enn bon kestion ou'nn poz mwa. E ou kone, parski, kouma mo pe dir ou, ena bann personn, mo pa pe dir ou bann personn individiel. E li tre pe dan lasosiasion, li enn fami, ki mo pa pou kapav nom so nom. Ok. E nou respekte wi, le drwa. Parski zot pa kontan mem, koumsi ti pe dir. Se enn fami ki konn mwa depi an 2009 e ziska mintnan, mo kapav dir ou, sa fami la, nou kapav dir preske 75 poursan si lasosiasion inn atenn so 15 an, se gras a zot. Ok. Parski zot inn Zot pe soutenir lasosiasion. A fon, a fon. Epi mo ena enn lot fami. Ou sir zot pa anvi dir zot nom? Non, zot inn dir mwa pa dir. Non, non, pa de sousi, pa de sousi. Zot dir mwa pa dir zot nom. Non, mo ti anvi, anfin, nou pe respekte sa, swa pa gagn drwa dir zot nom, mo ti anvi dir zot nom pou dir zot mersi. Alor, malgre ke se anonim, alor, cette famille qui est en train de faire énormément pour cette association, pour Elle C'est Nous, nou dir zot mersi. Wi, e la, epi mo ena enn lot fami ankor, li osi, pa le dir so nom. E li, koumsi dire, zot kone, sa main sponsor ki mo dir ou la, li koumsi dire fer bann mayon pou nou. Li, li'nn fer bann ti mayon, ti mayon, ti mayon, lerla, li, a son tour, li pe regard, li pe kontakte bann lezot dimoun dan so lantouraz. Alor, sa pe de bouche à oreille, kouma nou dir. E li, a se moman la, ki li'nn met nou an kontak, mem an 2018, e atraver sa fami la, nou'nn reysi rankont enn de personn, se misie Patrick, sa li... La, ou pe dir non la, hein? Non, li, zot Lafrans, zot inn dir mwa, ok. Misie Patrick Philippe e misie Arthur Barak. Bann Morisien sa? Non, Franse. Franse, ok. Arthur Barak, e zot ena enn mezon d'accueil an Frans, se Les Amars. E atraver sa fami la, mo'nn rankont zot, e zot an 2018, zot inn reysi, koumsi dire, fer mwa vinn an Frans pou al fer enn expo de nou bann tablo ki nou bann zanfan fer alaso. Parski zot ti la an 2017, zot inn trouv talan nou bann zanfan, zot inn krwar dan sa vizion la, e sa fami ki mo pe dir ou la, le fils, li, li ti trouve, dir mwa non, mo donn bann materyel, les sa bann zanfan la exprim zot. Parski kan ti rant dan lasosiasion, li ti trouv bann zanfan lor enn papie a kat, ek enn ti, li dir mwa, be kifer to pa promot? Mo dir, be nou pena lemwayin. Akoz de sa, li dir mwa, non, mwa, mo pou met lemwayin. E lerla, le papa, li, li'nn fer nou rankont sa de personn la, e bann la telman inn inpresione, inn kontan. Mo ti, an 2018, sete an out. Out. An out, mo'nn ale, zot ti fer mwa vinn pou 3 semenn, finalman, dan enn semenn mem, tou tablo inn reysi ekoule. Ekoule. E bann tablo ki'nn fer par bann zanfan. Par bann zanfan. Ok. E sirtou, le prinsipal, se Henley. Henley, Julien, a se moman la, ti ena Jordan, Zahil, nou ti ena enn dizenn zanfan, zot bann tablo. E seki pli soz dedan sa, mo anvi dir ou, e nou pa ti ena enn profeser art sa lepok la. Mo ti pou poz sa kestion la, zisteman, mo pe pran lelan pou poz sa kestion la. Vwala, nou pa ti ena enn profeser art, e mwa, personelman, mo'nn ankouraz sa bann zanfan la. Me la, si ou pou dir mwa desinn enn zafer, mo pa pou kone, mo pa pou kapav. E la, mo'nn asiz ar zot, mo'nn dir zot, Savedir, kan ou ek bann zanfan la, sa moman la, ou gagn bann inspirasion osi, ou osi vinn artis. Mo dir zot, epi mo'nn trouv, mo'nn fini trouv tou sa bon dan zot la. Parski mo'nn fini trouve, mwa. Me mwa, mo donn zot konfians, mo fer zot trouv zot 5 an apre kouma zot pou ete. E ki zot anvi et, e ki zot pou et. Alor, mo motiv zot. Lor motive, mo tre for. Mo pena dout, bien motive. E taler, Rachel kapav kontign. Alor, ser internot, avan ki nou pou repran sa konversasion tre, tre, tre anrisisant avek nou de invite, Mylène e Rachel. Alor, nou ti pe koz lor sa bann zanfan la, savedir kouma pe lasosiasion Elle C'est Nous pe unlock their potentials. Ok? Sur ce, nou pas enn paz de pub epi nou repran lemision kelke minit apre. Zordi, mo retrouv mwa dan Flacq Cœur de Ville, Super U, e se lapremier fwa ki mo vinn fer shopping a Flacq Cœur de Ville, Super U, e mo trouve enn experyans extraordiner, enn plas kot bien disabled friendly, e kouma zot pe trouve, le kadi mem, li aksesib a bann personn ki lor fotey roulan, e mo pe fer mo shopping, e mo bizin dir ki bann personn ki travay isi a Flacq Cœur de Ville, Super U, zot tre zanti, e zot ed, kan zot trouv nou dan difikilte e tou, zot vini, zot la, zot ed nou. Dayer, kan mo'nn vini, ti ena deza enn gard sekirite ki'nn fer le neseser pou ki le transpor ki mo'nn vini, mo kapav desann fasilman, e li finn ed mwa kan mo'nn bizin ed e tou, e vwala enn tipe lexperyans azordi o Flacq Cœur de Ville Super U. Mo tre, tre inpresione par lakey de tou bann staff e osi bann diferan fasilite pou bann personn an sitiasion de andikap ki lor fotey roulan. E mo invit tou bann kamarad ki lor fotey roulan, ki zot ena pou fer bann shopping, pa ezite vinn Flacq Cœur de Ville a Super U. E seki mo aprann osi, se enn servis ki disponib dan plizier bann lezot ipermarse de Flacq, de Super U, ke se swa Grand Baie, bann lezot landrwa kot ena Super U. Se enn kadi ki aksesib pou bann personn ki lor fotey roulan, kot ou kapav deplase fasilman e nou mem nou pa bizin personn ki la pou, koumsi pou ed nou, sipa nou bann paran e tou, nou mem indepandaman nou kapav fer nou shopping. Nou dir mersi Super U pou tou zot lakey e tou zot bann ed ki zot finn donn mwa azordi. Mersi. De retour sur le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert. Et aujourd'hui, nou pe resevwar kom invite Mylène Abdoulkader et Rachel Olivier, respectivement fondatrice et directrice de l'association Elle C'est Nous et responsable de l'administration de l'association. Donc, juste avant la pause pub, nou ti pe koz enn tipe kouma sa bann zanfan la, zot ena bann talan enorm, inkrwayab, ki zot pe ed sa bann zanfan la pou explwate. Ok? Pou fer zot dekouver zot mem. Nou retourn avek Rachel. Rachel, dir mwa enn ti kou. Vous êtes à combien dan biro pou ed sa bann zanfan la? E kouma sa se pas? Kiler bann zanfan la vini? Partaz sa avek nou bann internot. Donk, nou aktielman a set manm di personel. Wi. Ena la direktris e la fondatris, Madam Abdoulkader, ena mwa, ena mo koleg Tariq, ki coach de sport e osi asistan administratif. Ena Misie Richard, ki le kwizinie. Ena osi Sophie, ki netway lasosiasion. E an se moman, ena de trainee a lasosiasion ki la pou ed nou osi, pou rezwenn le group. E si ou rapel zot non, gagn drwa dir, hein, si ou, pa grav. Ale. E osi, donk, bann zanfan vini apre lezer lekol, donk se apartir de 2h30 ziska 5h30. Savedir sa bann zanfan la, an tan normal, kan nou pe dir zanfan, nou pe koz de kel az a kel az, hein? De 5 an a 17 an. 5 an a 17 an. Wi. Korek. Alor, sa bann zanfan la, zot al, zot fer zot aktivite normal pandan lazourne. Wi, zot al lekol normalman e apre lezer lekol, zot vini pou benefisie bann kour akademik, bann kour de kwizinn, art, sport, tousa, lasosiasion. La, par exanp, ou fek mansionn ou ena enn kwizinie. Wi. Eski sa kwizinie la, ki so rol o sin de lasosiasion? Donk, so rol, li, se prepar lakolasion pou bann zanfan, pou zot gagne apre lezer lekol. Donk la, par exanp, pou liver, nou bwason prinsipal, se le chocolat chaud. E li prepar osi bann ti gato. Donk la, aktielman, nou ena trwa benevol, trwa etidiant internasional a lasosiasion. Se kwa etidiant internasional, hein? Donk, se bann fi ki sorti de lekol La Rochelle, kouma la direktris inn dir, se gras a Misie Patrick ek Misie Arthur ki nou konn zot. Lekol La Rochelle ki se trouv an Frans. An Frans, exakteman. Ok. Alor, zot ena bann benevol ki sorti de Frans. Exakteman. Donk, zot swiv bann kour de komers, ke zot swazir pou vinn fer zot mision imaniter a lasosiasion pou enn dire de 2 mwa. Excellent, excellent. E Mylène, eski, ot ke sa bann volonter ki sorti de Frans la, eski nou gagn bann loko, bann dimoun Moris, Morisien pou vinn donn koudme? Ditou. Pa dir mwa. Ditou. Ditou. Alor, 15 an mo pe fer dimoun pe sorti Lafrans, benevol, wi, pe vinn donn koudme lasosiasion benevolman. Wi. Morisien, non? Non, ditou. E mo'nn fer sa plizier fwa, mo'nn anvway plizier let dan Minister Ledikasion, Minister Gender, Minister Integrasion, mo'nn dir, parski ou kone aktielman nou ena 17 zenn gradie ki o somaz a Lil Moris. Wi. 17 000 zenn gradie ki o somaz a Lil Moris. Sa fer 7 an de sela, nou'nn fer bann propozision, nou'nn dir, fer sa bann zenn la vinn fer bann benevol a nou la, dan tou ONG, pa selman dan Elle C'est Nous. Wi, wi, wi. Dan tou ONG ki ena Lil Moris, fer parey kouma bann internasional fer, anvway zot fer bann proze imaniter. Me nou ankor pe atann. E kan mo pas bann mesaz. Avek enn gro labouzi rouz, sa. Wi, tre gro mem, nou kapav dir. Ek enn bar labouzi. Me enn zafer mo ti anvi dir ou, hein, mwa mem, antan ki enn edikater, mo kapav dir ou enn zafer dan le sistem tersier, hein, mo kapav dir ou enn zafer. Wi. Mo panse ke si mwa, personelman, par exanp, mo koz avek kelke zenn, mo sir mo bizin gagn kelke-zin ki pou vini. Alor, mwa, mo krwar le mesaz ki pa pe pase a ki de drwa. Non, epi mo pou et fran avek ou. Ou kone kan ou pe dir bann la, kouma mo pe dir ou, dan lepase, mo pe koz ar ou 2015, 2016 e 2017 osi. E nou ti gagn bann iniversiter ki ti propoz nou, dir nou, zot, ou kone madam, nou bizin fer enn ti sosial, parski nou bizin, mo pa pou nome ki departman, biensir, parski dan nou sosial, inn dir, lekol inn dir, iniversite inn dir, nou bizin, mo dir, ah, mo kontan. Mo dir, wa, se siper. Li dir, non, me selman ou kone, nou pou vini, nou pou note, nou avoy ou enn form ou ranpli, ou signe, lerla nou pou pase, nou pou pran. Mo dir li, abe, mo pa pe konpran la. Ki ou pe rod dir mwa la? Li dir mwa, non, parski nou iniversite. Me pa neseser, nou bizin, ou mem ki manier, nou pou asiz ar ou. Oh, dakor, ale, ale, les mo explik sa la. Mo explik seki mo pe konpran. Explik li, wi. Savedir, enn zenn, li bizin gagn enn testimonial ki li fer travay sosial. Se sa. Alor, li pa pou vini, li avoy enn form, la direktris ranpli, li asiz 1 er tan, mwa. Dir entel inn spend so many hours at Elle C'est Nous. Li vinn asiz 1 er tan ek mo mem la, se korek, 1 er tan. Alor, sa mem so travay sosial, sa. Wi, li dir mwa pa neseser, mo dir li non, parski to bizin join nou lekip, to vinn, to rankont bann zanfan, to fer enn, non, nou ena zis tan ler. Inkrwayab. Nou ena zis tan ler, me parski nou deza, abe, a se moman la, sa, fransman, mo dir zot, malerezman, mwa, mo pa pou fer sa. Bien sûr, vous avez parfaitement raison. Mo refize kategorikman. E kan, par kont, mo kapav dir ou, ena enn mond de diferans ek sa bann internasional la ki vinn. E sa bann la, kan zot vinn, zot vinn a ker. E mo dir ou, zot vinn benevol. A ker ouver. Zot vinn benevol. E zot pou fer, kan mo dir ou, zot fer zis tou. Zot baye, zot pou fer lavesel, zot pou zwe ek zanfan, zot pou pran bann zanfan la. Si bann zanfan la pou fer enn ti kalin avek zot, zot pou dakor fer enn ti kalin, tres zot seve. Koumsa zot la, zot kontan, e mem la, e le trwa ki mo ena aktiel la, Lou, Justine e Manoli, e 17 a 18 an, me zot pa pe anvi ale. Zot dir mwa, on voulait rester encore, madame. On peut pas. Je dis, non, mais c'est votre mission. Vous devez partir. Zot pe fer enpe travay de Mère Teresa, hein? E mo pe dir ou, koumsi, ou kone, pou mwa, kouma mo dir ou, mo inspire avek Misie Parsuramen. Pourkwa? Parski so, ki mem mwa, mo trouv mwa, ki manier dan so vizion. E li krwar dan nou. Li krwar depi mo peti, mo pe koz avek ou la. E vreman, ou kone, parski kouma nou, li isi, li inspire ek Mère Teresa, ek Mahatma Gandhi, kouma Mandela, tou sa, bann personn ki toultan vreman inn lager pou laverite. Exactement, exactement. Pa'nn lager pou zot lintere personel, Ditou, ditou. Zot inn lager pou, abe nou osi, nou toultan, ki manier krwar ladan. E nou sir e sertenn ki nou pou fer la, e kouma, nou fer ladiferans. Nou fer ladiferans, e se sa mo panse ki lasosiete aktiel e avenir bizin. E se sa ki marke kot nou. Terrible. C'est pas facile, c'est pas facile, c'est pas facile. Ben, Rachel, profite de votre passage à l'antenne, regardez la caméra, fais un appel à bann volonter. Donk, mwa, sirtou, mo swete pou mobiliz bann zenn pou vinn zwenn nou a lasosiasion, pou ed sa bann zanfan la, ed zot moralman, ankadre zot kote akademik. E mwa, enn ti anekdot ki mo kapav partaze, se kan mo rant a lasosiasion, mo gagn lokazion rankont prezidan, e se pa done a tou lemonn, sa. Le président de la République, vous voulez dire. Exactement, le président de la République. Mo gagn mem lokazion kotway le vice-président de la République, Misie Eddy Boissézon, Misie Vaya Pourri, tou sa. E pou mwa, se enn fierte e mo ankouraz bann zenn vini, pa atann nanye an retour, zot pou zis gagn enn satisfaksion personel, kot zot pou aprann boukou, zot pou anrisir zot boukou avek sa lexperyans la. Rachel, profite pou kominik enn nimero de telefonn, enn email address, ninport kwa, silvouple. Pran ou letan, Pas sa mesaz la. Donk, zot kapav kontakte mwa direkteman sur le 455 04 47. Repete le nimero, silvouple. Sur le 455 04 47, sur le 5 783 64 18, 5 783 64 18. Donk, sa se le nimero de telefonn. E zot kapav gagn nou osi lor WhatsApp. E nou ena nou email adres, ELLES, C selman lalet C, nou, NOUS, @gmail.com, tout an peti let. Donk, L se nou. ELLES, C selman lalet C, nou, NOUS, @gmail.com. Ben vwala, ser internot, mo panse, apre, mo swete, hein, tenir mwa okouran, sa progre, eski y a eu progre, me mo kapav dir zot deza ki mo sir, se enn dimoun ki pe regard lemision, ou pou regard lemision apre, pou gagn sa deklik, pou dir, "A wi, ale, nou al donn enn koudme, nou amenn nou blok, nou osi." Epi ou kone, parski kan nou pe dir vinn ede, nou pa pe dir dimoun la vinn lindi ziska samdi. A wi, inportan nou koze. Sa osi ki nou, parfwa, kan nou bizin fer bann personn konpran. Enn dimoun, li donn 1 er tan so lavi dan enn sosial avek enn bann zanfan ki lasosiete de demin. Si li vinn 1 er tan par semenn, li dir, "A be, mo ena zis 1 er tan par semenn," me sak semenn li donn sa 1 er tan la, li transform enn gran kiksoz. Me Mylène, dir mwa enn zafer. Rachel fek fer enn apel a bann volonter. Eski ou ena enn profil ki ou pe serse? Oubien ninport kisannla kapav? Non, non, ninport kisannla, biensir, non. Li inportan, li inportan. Non, biensir. Ninport kisannla pe ekoute, dir, "Wi, mo pou ale." Wi, mo kapav. Ou kone, biensir, nou donn le minimum. Koumsi dire, enn personn, li bizin krwar dan le sosial, premierman. Premierman. Krwar dan le sosial. Krwar dan le sosial e li bizin krwar dan limem. Li ena enn konfians dan li. E li kapav konpran ki sa talan ki li ena la, li kapav partaz li pou amenn enn sanzman dan lavi enn lot. E sirtou, kone, kan nou pe dir akademik, lamizik, kote informatik, kote lakwizinn, tou sa. Dimoun la li konn so domenn omwin. Vwala, kote art, tou sa, zot kapav vinn, zot partaze. E laz, kouma mo dir, ou kapav vinn apartir de 20 an a 60, 65, mem 70, enn dimoun kapav vinn. Ki fer 20, pa kapav 18. Rachel koumans 15, non, ou kone, mo pe dir wi, me parski kot nou, nou bann zanfan mem, nou, zot ziska 17. Ok. Me nou pa dir ki nou pena benevol, parski regard kouma Brittany mem, li vinn depi 2 an de sela, li pe ede enormeman benevol, me ou kone, parski sa bann period trans daz la, zot pa lib mem. Zot pa tro lib. Ah wi, parski nou pa le bouskil kanmem. Wi, nou pa le bouskil bann, omwin zot inn fini zot letid. Wi, omwin zot fini zot letid. Ou konpran, a 20 an, zot inn deza fini terminn zot letid. Nou retourn lor finansman de ou bann proze, hein. Kouma ou fer? Eski ou soumet bann proze, ou telefone, ou dir, "Bon, mo bizin kas", kouma sa se pas? Rakonte. Kisannla pou reponn sa kestion la? Donk, nou afilie a la NSIF, donk NSIF. NSIF signifi National Social Inclusion Foundation. Exactement. Ok. Donk la, tou le lane, nou avoy zot nou bann proze ki pa aprouve konpletman. Me touzour nou bizin sa pou nou kapav ena enn lavansman dan lasosiasion, me sirtou, selman avek la NSIF, nou pa ti pou kapav fer tou sa travay ki nou pe fer la, nou bizin rod bann personn individiel, bann sponsor, exactement, de bann konpagni, pou zot kapav ed nou devlop nou bann proze, sirtou pou sa bann zanfan la. Donk, setadir, kan nou pe koz proze, par exanp, nou pran lan 2021 ou 2022, si vous voulez, kouma zot fer o debi de lane, kan zot avoy bann proze la? Donk, nou avoy le proze an debi dane. Ok. Donk, savedir, par exanp, pou 2022 la, an zanvie, ou'nn fini avoy tou bann proze? Wi, exactement, wi. Pou nou kapav kone, fini planifie nou travay pou tou lane. Ou ena kelke proze, par exanp, pou 2022 ki ou kapav partaz avek nou? Par exanp, hein? Nou ena nou proze spor ke nou bann zanfan tre talantie, donk nou anvi ki zot kontign evolie e devlop zot talan, sirtou kote foot. Wi. E nou ena Tariq ki le coach de sport. E osi, setadir, ena enn zanr de lekol de foot, nou kapav apel sa ainsi? Hein, enn zanr de lekol de foot? Wi, nou kapav dir se enn lekol de foot, me la, bann zanfan, zot zwenn, zot fer bann lantrennman, zot partaz sakenn so talan parmi zot mem. Nou ena osi nou proze de kwafir, kot nou ena boukou fi ki vreman interese kote domenn kwafir. Ok. Donk, e kot fer sa? Se zot mem? Wi, se nou mem. Dan le loko de Elle C'est Nous? Wi. A Beau-Bassin? Donk, wi, se se nou mem. Donk, oparavan, nou lwe enn mezon, kouma nou ti mansione, nou ti fer sa a letaz, me la, malerezman, nou aret servi leo pou bann rezon avek bann propriyeter, tousa. Me nou ena le proze, nou anvi agrandi, kree bann lanplwa pou sa bann zanfan la, donn zot loportinite pou devlop zot bann talan sirtou. Donk, setadir, dan lespas, enn gran lespas, sa, kouma li ete, hein, Mylène? Wi, e ofet, ou kone, parski pou mwa, mo bi pli for dan Elle C'est Nous, ou kone, nou pa kapav manti noumem. Parski sa bann zanfan la, zot ena enn nivo akademik. Me laplipar ditan, enn fami, kan so zanfan fer Form 5, li eswe. Parski la, fami la pena lemwayin pou pey sa deziem trans la. A se moman la, zanfan la, li aret lamem. Ah bon, mwa interonp enn ti kou la. Wi. Savedir, seki nou pe dir, le sistem aktiel, le sibsid ki bann paran gagne pou lexame, li pou one-off. Wi, one-off. Ok, donk savedir, si linn eswe, malerezman. Malerezman. E trwa kar nou bann zanfan, zot, ena sa sousi la. Ena sa sousi la. Alor, e sirtou depi met sa sink kredi la. Wi. E fransman, mo dir, pou nou, nou ti ena, o debi, ek trwa kredi, nou zanfan ti pe monte. Nou ena pa mal zanfan ki briye inkrwayableman. Ok. Me depi sa sink kredi la, nou to inn bese. Donk, ou parmi sa bann dimoun ki krwar, avek lexperyans, ki trwa kredi, li kanmem enn stepping stone, kouma nou dir. Wi, ti donn lokazion, loportinite pou bann zanfan la fer zot HSC. Ou kone, parski enn bon nonb de nou bann zanfan dan nou pei, zot fami pena lemwayin. Mem pou pey enn leson. Wi. Ou konpran? Parski pou pey enn leson de nos jours, li pa fasil. 1000, 1200, dapre size. E pli ou monte, size la, be, zisteman, nou pe koz leson, hein. Wi. Mo sir ena boukou bann profeser segonder ki anvi donn enn koudme volonterman a lasosiasion, pa neseserman vinn kot zot, me omwin pran bann zanfan ki lasosiasion refer zot pou donn leson gratwitman. Eski zot partan pou sela? Non, ou kone, depan bann plas kot zot pou kapav ale osi. Non, non, alon dir dan la lokalite de sa bann zonn ki nou koze la. Parski nou, ofet, nou bann zanfan, kan zot sorti lekol, zot vinn kot nou, nou deza donn zot kour akademik. Wi. E kifer nou pli kontan zot vinn kot nou, parski lerla pli boukou kapav benefisie li. Enn klas, dizon Form 5, kouma nou pe koze la. Nou kapav, li kapav, olie li pou donn enn sel zanfan, li, dan 1 er tan, li kapav kanmem donn senk, sis zanfan. Parski nou deza ena espas ki li vinn. Se sa mo ti pe demande taler. Zot ena sifizaman lespas? Wi, wi, nou ena, non, nou espas li limite la. Parski avan nou ti pe servi anao e se sa mem ki Non, sa mo fek aprann, ena bann ti sousi. Alon dir, ou bizin fer enn klas de matematik, de biolozi, mwa, nou fer biolozi egalman. Enn egzanp, wi, enn egzanp. Sirtou, nou fer bann main, angle, franse, matematik, informatik, tousa, nou ena. Donk, computer science. Wi. Alor, pou sa bann klas la, alon dir, eski ou ena plas dan kat klas alafwa? Non, nou klas bien limite. Nou klas bien limite. Wi. E kouma mo dir, epi nou ena enn bout osi, kot nou ena enn bout teras andeor, e sa osi nou itilize pou montre bann zanfan la. E linportan se ki bann zanfan la kapav kontign zot letid e kontign gagn sa markman ki zot ena la. Me sa lokal kot zot ete la, Beau Bassin, zot lwe sa? Wi, nou lwe, sa fer 5 an. Kan fer proze, zot bizin met sa kou lokal la osi dedan. Wi, wi. Zot gagn pe ed avek CSR? Wi, ofet, nou lokal kot nou ete aktielman la, se NSIF mem ki peye. Ah, dakor, dakor. Wi, se NSIF mem ki pey sa. Me nou, nou vizion, kouma mo pe dir ou, nou anvi ena enn pou noumem, parski nou investi boukou. E 2025, nou pou bizin bouze, ki le propriyeter inn dir nou li pou repran le batiman avek nou. E kan? An 2025. Ok. An 2025, e se sa, sa fer 13 an ki nou fer enn demann o gouvernman pou nou avoir enn terin a noumem ki nou kapav, kouma Rachel inn dir, nou 2025 la devan laport sa. Exactement. Parski nou som deza mi 2022, si pa fer demars, be, nou tou, Elle C'est Nous, mo dir enn sel kou lor sime. Wi, exactement, hein, parski non, li vre, nou dir li vre, li vre. Se pou sa nou, sa fer 13 an ki nou pe fer demars avek le gouvernman pou nou gagn enn bout terin pou nou, nou kapav Non, me si ou gagn bout terin pou zot, eski la, pou al mont enn lokal lor la, non, ou kone, o debi nou kapav met bann container mem. Ok. Nou kapav konverti bann container an klas. Zot dakor pou fer sa sakrifis la, wi, wi, wi. Linportan se ki zanfan la, li kontign avanse. Ou konpran? Parski, ou kone, pou mwa, personelman, wi, enn lokal, li enn lakle. Me leserir, koumsidire, li pou bizin, koumsidire, et disponib. Ou kapav ena lakle, me serir la pa marse. Ou konpran? Me selman pou nou, dan tou le mwayin posib ki nou pou kapav fer, pou fer bann zanfan la avanse, nou pou fer li. E parski se zot lasosiete de demin. Definitivman, lavenir de demin, se zot, parski si nou pena sa lankadreman la, nou retourn lor sa lankadreman la, parski mwa, sa interes mwa enormeman, nou retourn lor sa lankadreman la. Alor, sa bann zanfan la, li vinn kot zot, zot vinn dan lasosiasion, kouma zot vini, kouma zot sorti lekol, zot vinn direk, zot al zot lamezon, kouma sa se pas? Rakont nou. Parski petet ena bann zanfan ankor dan sitiasion la, parey la, ki pe ekoute, ou bann paran ki pe ezite. Eski an mem tan nou kapav dir enn lot zafer ankor, enn lot kestion, donk nou fini pans lor la egalman, eski tre souvan se bann zanfan a problem? Alor, nou vinn dabor, sa bann zanfan la, kan zot sorti lekol, zot vini, kouma sa se pas? Donk, nou ena, kouma nou mansione, nou ena bann zanfan de 5 an a 17 an. Donk, apartir de 2h30, nou ena bann kolezien ki vini dabor. Donk, zot vini dapre zot prop mwayin, apie ou par le bis. Me li fasil pou zot parski zot lekol li dan larezion, BPS, Sainte-Mériz, New Devton, tou sa. Donk, li fasil pou zot vini. E pou bann pli piti, nou ena enn transpor ki vini e ki rekiper zot a lekol, depoz zot la. E kouma zot ariv a lasosiasion, zot benefisie enn kolasion ek enn ti bwason. Donk de... Pena okenn kontribision, sa, de la par de se zanfan la? Non. Absoliman rien. Non, non, rien. Absoliman rien. Non, non. Bon. Savedir bann paran pena nanye a kontribie. Non. Inkrwayab. Donk, zot benefisie tou a lasosiasion e kouma zot fini pran zot kolasion, a se moman la, zot vini, zot rant dan zot bann klas. Kouma nou mansione, ena bann klas akademik, pou bann pli gran, bann pli piti, ena nou kour de kwizinn, art, IT, tou sa. E apartir de 5h30, nou ena enn van ki rekiper zot e redepoz zot dan zot site. Medam, sapo. Mo dir zot enn zafer, mo pe pans enn kiksoz toutswit la. Enn zanfan ki ena lemwayin, li sorti kolez, par so prop mwayin, swa so paran vinn sers li, swa met enn sofer vinn kit li, pran li, al kit li leson, li pran leson, vant vid oubien ena sertenn zafer, li retourn lakaz par so prop mwayin, tandis ki isi, nou regard sa konparezon la, la. Al pran li lekol, amenn li leson, ant gime, o sein de lasosiasion, li gagn kolasion, konsiste de kwa, sokola? Sokola so pandan liver e zi pandan lete. Wi. Gato, krep. Kan fini, pran li, al kit li set fwa si. Wi. Me sa bann dimoun ti bizin met lake kot zot sa. Me nou gagn boukou, ou kone mwa, ou kone sa vizion la, kouma mo dir ou, parski mo'nn gete kouma mo fami inn elve nou, ou kone enn kiksoz ki mo ti anvi dir, ou kone kan mo ti ena laz 8 an, mwa mo ti pe al lekol. Be dan nou landrwa laba ti ena boukou dimoun dan lakour kot nou. Me toultan, mwa, ou kone, enn zanfan 8 an a mo lepok ek enn zanfan 8 an, se enn mond de diferans. Me toultan kan mo sorti lekol, mo vini, mo pas set, wit zanfan dan lakour, parski mo nini, mo ti ena mo matant, ti apel li nini, dir mwa, "Donn to dipin." Mo pran mo dipin, li koup mo dipin an de, li fer sa vinn an kat koumsa, li met sa dan foye. Epi lerla li tir li, li fer krak, me diber, si nou pran fromaz depi lekol, nou amenn, ala, enn bout pou twa, enn bout pou twa, li donn mwa. Partaz. Mo dir li, "Nini, me fer to pran mo dipin, to donn bann la." Li dir mwa koumsa, mo dir, "Mo pe fin mwa. Mama, amenn mo dipin, to pran." Li dir mwa, "Non, non, ale, mo donn twa to gilas dite la. To pou bwar la." Li dir mwa, "Sa dipin ki to'nn amene la, twa to'nn resi al lekol. To'nn vini, to'nn amene, sa bann la pa al lekol, zot. Zot pa gagn sa." Ou ve dir mwa, alepok, ti pe donn dipin dan lekol la. Wi, ti pe donn dipin dan lekol. Non, dipin, mo krwar zot ankor gagne. Mo pa kone, hein, mo pa tro kone. Mo pa kone mem, parski mo kone fromaz, por, dile, inn aret gagne bien lontan. Lerla, li dir mwa, "To kone sa, seki to'nn amene la, to'nn partaze. Kan to pou bwar sa gilas dite la, sa lamwatie dipin la, li pou vini enn dan to vant, parski to'nn partaze, to pa pou fin. Tandis ki lot la, li pa'nn gagn ditou, li." An pasan, sa fer mwa pans enn zafer ankor. Ou kone, pandan lemision, tre souvan, nou osi, antan ki animater, nou gagn lokazion, ena bann pans, bann soz an profonder. Me kan ti pe dan lekol lontan, ti pe donn dile, dile, dipin, fromaz, pwar. Pwar. Avek enn kapsil egalman, wi, pou vitaminn, vitaminn, fer, tousala. Tousala. Me se sa zordi ki ed nou pou vinn seki nou ete. Vwala, seki nou ete. Seki Mylène, seki Rama ete. Vwala, Rachel pa ti ankor ne. Wi, nou, ofet, sa ti amenn enn plis, e mo dir ou fran, kan nou leve gramatin, al lekol, parski si to pa al lekol, to pa pou gagn dipin tanto, to pa pou gagn pwa, to pa pou gagn, la nou pou al nou lekol, parski nou kone pou gagn. Ti ena enn insentiv, kouma dir. Vwala. Enn insentiv pou al lekol, pou al lekol, pou gagn sa, pou gagn sa pwa la, rezin, rezin sek. Rezin prepare, me sa ti enn lot kalite. Enn lot kiltir, dile dan bidon, vini, vini, partaze, met lake, partaze. Donk, tousala, e ti oblize bwar sa dile la, la. Epi kan ti pe donn sa ti kapsil la, bwar sa ti kapsil fer la. E ou kone, mwa, mo pa ti kontan. Mo pa ti kontan bwar sa dile la, mo ti, miz dir mwa, to pa pou bwar, pez nene. Pez nene, bwar sa dile la, sa bon pou twa, sa. Zordi, gras a sa dile la, gras a sa pwa la, gras a sa rezin sek, gras a sa dipin ki Nini inn griye la, partaze, zordi, e nou ti gagn nou tanga tou. Tanga. Mwa, mo mazinn bien sa tanga ki nou ti gagne, tousa. Me sa ti enn kiksoz vreman formidab. E si nou et seki nou ete azordi, se nou bizin dir se gras a. Me azordi, ou ena tou bann teknolozi, ou ena tousa, tou zanfan la pa konn nanye. Me sa leker la pena. Wi, pena. Tro, akoz sa, nou emision apel A Cœur Ouvert. A Cœur Ouvert. Akoz sa. Me se sa, mo dir, sa ti enn, ou kone, apre sa, mwa, enn kiksoz ki mo ti anvi partaze, ou kone, zame mo ti panse ki, koumsi dire, mo'nn grandi dan lapovrete. Pou mwa, mo ti erez. Mo ti erez, nou ti a 10 zanfan dan lafami, mo neviem, e mo ena mo ti ser, nou ti dormi lor enn lili letaz. Enn ta letaz, sa. Wi. Ti dan enn sel lasam, ti ena de lili letaz, mwa, mo ser lao, de frer anba, par lot kote. Non, savedir, dan lafami, ou ti a konbien? Nou a 10, nou ti a 10 zanfan. Set frer, trwa ser. Set frer, trwa ser, me ou kone, nou ti... Aster minis pe bizin donn insentiv pou fer zanfan. Exakteman. Me nou ti erez. Nou ti ena pie banann, nou ti ena ti plant sousou, ti nouri poul, kanar, tousala dan lakour, kotomi, me tou, nou ti, me ou kone, parski kan ariv sa ler manze la, ou pe vini la, se pa sink, sis dizef finn fer enn rougay la, pou partaze, pou donn nou enn toufe ziromon. Letan nou asize, nou pe manze, se mwa, nou grandi manz ar lame, mo dir ou. Me nou kontan. Manz ar lame, nou ti, boukou zafer, boukou lavantaz ladan. Nou ti bien erez, me apre, kan mo'nn vinn gran pli tar, bann la dir, wi, abe, hein, to osi, to ti enn zanfan defavorize, twa. To osi, to ti grandi, mo dir, non, mo pa ti zanfan. Dir mwa, non, me kot to'nn grandi, mo dir, me mo ti santi mwa erez, mwa, mo ti bien. Lekout, le partaz, lamour, e sirtou sa linite familial ki ti ena la, ou kone, parski kominikasion de nos jours, pena mem. Pena, pena. Ena kominikasion, Facebook, wi, WhatsApp, ou kone, dan mem lakaz, ou dan lasam, ou dan lasam, si pou al manze, mwa avoy ou enn mesaz, vini, vinn manze. E mwa, se sa, mo kont sa net, mo bann zanfan kapav dir ou, mwa, kan ler atab, tou bizin kit portab, kit tou, nou asiz atab manze. La, e mo bann zanfan dir, mami, to plis ki likak, to plis ki lapolis, tou anvi kone dan nou lavi, ki nou'nn pase, kisannla nou profeser. Mo dir, me mo bizin kone. Bien sir. E ziska ler mo bann garson la, de, mo fiy ek mo gran fini marye, la trwa ankor lamezon, 23, 19 e 7. Si inn ariv enn ler, mo te, mami, nou'nn gran, nou'nn garson, nou mami, aret vey nou. Mo dir, non, mo bizin kone kot zot ete, ki zot pe fer. Zot aksepte sa? Non, zot pena swa. Ah, ok, ok, ok. Ale, right. Zot pena swa. Keshini, ekout bien laba, hein, ti pe dir la. Ale, right. Donk, nou kontigne. Alor, mo ti pe demann zot enn zafer. Kouma zot fer pandan Covid, hein? Rakont nou sa, rakont nou sa. Ayo, sa ou kone pa, ayo, mo, enn lot emision antie, ha. Mo pou al plere kan ou koz sa Covid la, ou kone. Non, me plere, si bizin plere, a ker ouver. Wi, parski ou kone, se sa ki mwa, mo dir ou, linite familial inportan. Alezi. Parski li sakre, seki mo'nn gagne dan mo lafami, e azordi, seki mo pe viv avek mo mari, ek mo sink zanfan. E vreman, ou kone, parski se enn premie dan mo lavi, sa Covid la, parski zame mo'nn viv enn zafer koumsa. Se enn premie. E mwa, kan Covid inn pase, e alepok, mo ti ena Rachel ki ti la, e Anne-Céline, zot ti travay. Nou pe koz 2020 la? Wi, 2020, zot ti Avril 2020, anviron. Wi, avril, me, me. Avril, me, avril, me. Avril, me 2020, e enn kout koumsa, sa inn vini. Lockdown, mo panse an me, si mo pa tronpe. Lockdown an me, nou rant ladan, dan enn fason nou mem, nou pa ti panse, nou pa ti kone, nou pa pe krwar. E se sa, kan nou lamezon, la, lerla ki Mo'nn koumans gagn bann mesaz, "Madam, nou pena manze, madam, nou pena sa." Rachel isi, li koumans gagn bann mesaz, gagn bann so, telefonn mwa, li dir mwa, "Madam, ou kone, tel paran pe avoy sa." Mo dir, "Wi, mo tifi, mo'nn gagn mesaz." Anne-Céline dir mwa, "Madam," mo dir, "To kone, la, ou kone, fransman," mo dir, mo rant dan mo lasam, mo dir, "Bondie, to'nn donn mwa enn lasosiasion. Me la kot sitiasion mo zanfan inn arive, mo bann benefisier, mo bizin fer kiksoz." Parski kan nou pran enn kiksoz, nou pran li pou lemeyer, lepir, e dan lepli pir, nou bizin et la. La, mo dir, "Non, ki nou pou fer?" Mo vinn lot kote, mo dir mo bolom, "E nou ale amenn mwa lasosiasion. Nou al gete ki ena, nou baye tou dan lasosiasion." To kone, pena permi. Pran tou manze ki ena dan lasosiasion pou al donn bann benefisier. Mo dir, "Nou al gete ki ena laba." Li dir mwa, "To kone, to pena permi, to kone Covid, to kone alepok 20 la, lape mor, pe tou pena." Mo dir li, "To kone, nou ale, nou al par lafwa, parski Bondie pou ed nou, Bondie pou donn nou, e Bondie pou protez nou." Nou ale, nou sorti, e mo kapav dir ou fransman, mo pa enn koup parfe, e mo bolom, si ou pou poz li kestion, li dir, "Wi, me mo pena swa, mwa, seki li dir, mo bizin fer." Parski la, kan li pran enn desizion la, si mo pa fer li, li pou al li tousel. Mo pa kapav les li al tousel. Mo bizin amenn li. Savedir, li dir, "Je suis le mari, mais c'est ma femme qui commande." Apartir lerla, mo dir li, "Non, nou ale vreman." Nou pran loto, nou sorti, nou ale. Nou baye dan lasosiasion. La pa kapav zwenn pa, e pase kit devan laport, kite, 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 pena permi. Priye, dir Bondie pa fer lapolis lor nou, pa fer aret nou. E la, sa lafami ki mo dir ou rant an ze, se sa mo dir, sa se enn fami ki Bondie ki'nn met a nou kote. Mo telefone, mo telefone le garson. Omwin nou ti kapav dir kot zot abite? Zot abit a Coromandel mem. Coromandel mem. Wi. Ok. E zot rant an ze, mo telefonn le garson, mo dir, "To kone, ena sa fami, sa isi, sa laba." Li dir mwa, "Be to kone, partou ferme, Mylène? Kouma to pou fer?" Mo dir, "Non, gete." Li dir mwa, "Ale." Lerla li telefone, telefonn so kontak, fer get lot, lerla nou resi al Winners, Boundary, ki ferme, nou pas alaryer, li resi fer nou al pran bann aliman laba. Mwa, trase mem la. Trase mem, mwa, mo bolom dir mwa, "Nou pe sorti, si lapolis arete la, ki to fer?" Mo dir, "Lapolis pa pou arete, parski nou pe fer bon travay, Bondie pou protez nou, Bondie pou ed nou." La, mo garson Ziyat rant an ze, li dir mwa, "Mami, toulezour, non, ale mami, les mwa ale mwa." Lerla mo fer demars permi. Erezman, mo dir, Misie Boissaison lor la, inn bien ed nou, fer nou gagn nou permi tre vit. Tre, tre vit mem, nou gagn nou permi. Ke mwa, ke mo bolom ek Ziyat, nou sorti. Pena vaksin, pena nanye, pena tou. Wi, pa ti ankor fer vaksin. Nou sorti, e se sa ki mo dir ou, kelkepar, mo fier mo bann zanfan. Parski sa moman la, mo garson dir mwa, "Mami, ki traka to pe gagne? Nou'nn sorti dan site, nou. Nou'nn travay toultan, nou pa pou gagn Covid, nou. Nou ale, nou partaze. Nou ale, nou par twa." Li'nn pran le risk, bizin dir, li so lavi, li'nn ale, li'nn al lor terin. Partou, bann plas, se mwa, "Non, mami, set fwa si, mwa ki pou ale." Li'nn rantre, e mem li'nn koste pre ar bann benefisier la, li pe done, li pe pran bann zanfan. Bann la dir mwa, "If, dir Ziyat fer atansion." Parski par gar, li al gagn, e mo dir, ziska azordi, mo lafami, zame nou'nn gagn Covid. E se sa ki mo dir ou, Bondie, kan ou met Bondie dan enn kiksoz, e toultan, Misie Parsuramen inn dir sa, kan ou fer kiksoz ar leker, Bondie trouve. Chers internautes, nous avons une Mylène presque en larmes sur le plateau. Ok, alors, nou pe koz, hein, presque en larmes, mo va dir deza en train de pleurer, hein, nou pe koz kouma lasosiasion Elle C'est Nous inn struggle, hein, pou vinn an ed a bann benefisier pandan le Covid, pandan lapandemi, pandan bann moman tre dir, sirtou dan bann landrwa dit defavorize, kot tre pe de personn de lasosiasion inn bouze, inn al lor terin, inn al distribie bann danre de baz a bann dimoun nesesite. Kontigne, Mylène. E nou'nn al partou, mo kapav dir, nou'nn al ziska Mahebourg. Nou'nn al sers bann... An deor zone, wi, zot al serse, zot al done. Non, nou gagne. Ou kone kan enn personn pe done, parski nou ena 60 fami kanmem la. Dakor, dakor. E nou'nn al ziska Mahebourg pou al sers bann kiksoz, lor dan karo kann, al sers bann karot, al sers bann legim, pou vinn, letan retourne, loto, amortiser inn asize. Bizin dir, me mo garson, li persevere. Ofet, ki mo dir li, mo dir, "To kone, abe, bann la toultan dir mwa, to kone, sa se to deziem sa." E mwa, li, mo dir, souvan nou gagn bann kros, parski ki fer. E ou kone ki fer, parski mwa, li, nou parey. E parfwa, li pou dir mwa, mo dir, "Non, to kone, non, mami, nou, To mem to dir nou bizin, nou bizin. Me azordi, pou mwa, mo fier de mo bann zanfan e mo bolom. E la, mo ena Tarik aktielman ki kote spor, e mo kapav dir atraver lasosiasion, e ou kone kan ou ed lezot, Bondie ed ou. Bondie ouver bann laport pou ou. E sa, mo'nn trouv li dan mo lafami. Parski mo garson Tarik, li ti toultan kontan zwe foutbol depi peti. E limem, garson ki'nn klase depi siziem, li'nn bizin dir, li'nn fer fierte de lafami, mem ziska mintnan, dan tou so bann klas, tou so bann soz, li'nn travay, li'nn tir so 6 kredi, li'nn toultan, koumsi dire, persevere, e li ena bann gran vizion. E azordi, li dan U20 de Club M. E li persevere. E mwa, mo'nn trouve par bann travay ki mo'nn fer, Bondie inn fer, inn ouver sime la. Inn ouver bann sime. Rachel, nou les Mylène plere touzour dan kwin laba. Nou kontign par isi avek ou. Korek? Wi. Parski kamera pa tro lor li la, li kapav plere trankil lot kote. Ale, Rachel, ki ou rol ti ete pandan sa pandemi la, ou? Donk, kouma ladirektris inn dir, an 2020, nou pa ti atann ki sa pou arive. Donk, personn pa ti atann. Personn pa ti atann ditou, sirtou a lasosiasion, li ti enn gro kou pou nou. E an 2020, mwa, si mo rol, sete plis kote... Mo dir, met enn kadna dan zot aktivite la. Exakteman, wi. Nou aret, nou bizin aret tou, nou bizin trouv bann solision, gete, kase, ranze ki nou pou fer. E kouma mo ti pe dir, an 2020, mwa, mo rol prinsipalman, sete fer bann tablo alamezon. Donk, enn zafer ki ladirektris toultan ti pe dir mwa. Redir nou sa? Mo ti fer bann tablo. Kel tablo? Bann pintir, bann pintir, mo ti fer work from home an 2020. Ok. Mwa e mo koleg, ansienn koleg Anne-Céline, ki ti kote administrasion el osi. Donk, mwa, mo ti fer bann tablo alamezon. Dan kel bi? Pas letan? Sete kwa? Le bi de fer bann tablo la, sete pou fer kwa? Sete sirtou pou apre, pou promouvwar talan e sirtou gete si nou kapav gagn bann reveni pou ratrap tou seki nou'nn perdi pandan sa konfinnman la. Ah, se sa ki mo ti anvi ou dir. Setadir kan ou pe fer bann tablo dan le bi de prepare lapre Covid, wi, kouma dir, pou deza ena bann eleman ki kapav ekoule sur le marse, Exakteman. Hein, pou kapav regagn bann fon, wi, lasosiasion. Wi, pou nou kapav kontign bann aktivite. Ser internot, nou ena devan nou enn zenn ki bann la dir, kan fail Form 5, li mem li dir, hein, pa mwa ki pe dir sa, hein, kan fail Form 5, kouma dir, ou'nn fini, bizin pran ou, met ou dan enn ti kwin. Wi, Rachel? E sirtou, enn zafer ki ladirektris dir mwa an 2020, se li pa pou pey mwa pou nanye, zis pou asiz dan lakaz. Donk, sete enn fason pou motiv mwa. E fransman, se an 2020, pandan le konfinnman, ki mo'nn rekonet mo talan ki mo ti ena kote lapintir. Savedir Covid inn fer enn bon zafer lor ou? Wi, mwa personelman, wi. Ok, ok. Inn fer mwa grandi sirtou e vinn pli matir, sirtou ena enn lot panse. Me ou pa anvi kontign ou bann letid mintnan, mintnan ki ou pe trouv lavaler de tou sa, ou bann potansiel ou mem, ou pa anvi kontigne aprann ankor, fer, anfin, pa neseserman, pa pe dir bizin fer HSC, bizin al liniversite, wi, me kontign dan enn vwa ki ou trouve ou kapav fer kiksoz, perfeksionn ou. Personelman, mo'nn pran enn kour de kwafir. Trouve, kone mo bien trouve. Ou pa'nn dir nanye, li, hein? Ale. Donk, mo'nn pran enn kour de kwafir an 2020. Donk, akoz Covid de 2021, li'nn prolonze. Donk, ce n'est que cette année-ci ki mo'nn fini, mo'nn gagn mo sertifika. Felisitasion. E mersi. E mo'nn pran le kour chez Marion Hair Club. Donk, se enn fierte pou mwa. E, me mo kapav dir ki mo'nn plis konsakre mo letan lasosiasion parski mo kontan seki mo ti pe fer. Sirtou pandan le Covid. Ou pe itiliz sa bann talan la, ou'nn fer kwa? Mo'nn partaz sa avek bann zanfan. Nail, ou'nn fer, kote kwafir. Ke kwafir selman? Selman kote kwafir, me mo prevwar osi pou lans mwa dan bann lezot kote estetik, tou sa. Estetik egalman, wi. E an 2021, mo kapav dir se enn mo pli gran fierte. Poukwa? Parski ladirektris a set epok, li ti soufrant, donk ti ena selman mwa, Tariq, sa madam la soufrant tou, hein? Ale, right. Pa poukwa. Ale, wi. Donk, ti ena mwa, ti ena Tariq so garson, ti ena Akshina osi. Donk, nou, personelman, nou ti o biro, nou ti pe fer tou, lerla, nou ti pe prepar tou bann sak aliman, e ladirektris, li vini, li al lor terin, li, parski li pa... Li fer sa expreseman, sa malad la, intansionel sa, zis pou met zot a leprev, pou get enn kou, si pa zot kapav debrouye. Pa vre, Mylène? Non, ofet, ou kone, parfwa, ena bann talan dan enn personn ki limem li pa kone e li pa krwar dan li. Parski mo get sa lor momem, ou kone, parski mwa, bien avan, boukou personn ti dir mwa, "To kone, twa, to pou kapav sa, to pou reysi sa, to pou kapav fer sa." Mo dir, "Wi, wi." Me dan bann sirkonstans, parfwa, ki ou trouv ou, a se moman la, vreman, ki ou al trouve vreman ki ou kapav, ou ena sa, ki ou pa ti partaz. Epi parfwa, bann sitiasion osi, nou panse, "Sa pa pou mwa, sa." sa bizin ena bann tip personn pou sa, sa pa mo kategori. Me ofon, erer ki mo'nn fer, mo kapav dir ou 20 an de sela. E si petet, se pou sa mwa mo pa le bann zenn repet mem erer ki mwa mo'nn fer. Se pou sa mo bouste zot, mo motiv zot le maximum. Mo dir zot, non, non, to pou kapav, to pou reysi. Me kouma Rachel pe dir, enn moman done, mo koup mo portab, mo pa rant mem an kontak avek zot. Mo dir, les asosiasion la, les zot gete ki zot pou fer. Madam la lor terin. Mo fer li, ou konpran, me ser internot, ser invite, nou pa res tro boukou letan pou terminn lemision. Nou trouve kouma letan pas vit lor sa plato la. Korek, alor, de, trwa ti zafer rapidman. E Mylène Abdoulkader, dir nou enn ti kou. 15 an, se pe, me se boukou anmemtan pou enn asosiasion. Eski defwa ou gagn bann dekourazman? Wi, me dekourazman, mo'nn gagn li, ou kone kifer, parski ti ena, kouma, mo'nn pas ladan sa bann zafer zize la. Parski boukou dimoun ti dir mwa, "Abe, to kone twa, to pa pou reysi al ziska la, to pa pou reysi fer sa." Parski kot to pou gagn soutien? Zot pa donn koudme, zot pa fer nanye, selman zot port bann zizman. Wi, zot port bann zizman. Me mo kapav, kouma mo dir ou toultan sa, mo ti ena bann fami ki, koumsi dire, tre krwayan, zot inn dir mwa, "To kone, Bondie inn met nou lor later, sakenn ena enn talan." Me enn mision. Enn mision e enn talan ki nou bizin devlope. E toultan mo ti ena mo ser ki'nn desede, ti dir mwa, "To kone, kan to pran lagrin, to met dan later, personn pa trouv lagrin la. Fode to aroz li e to bizin kone kouma aroze." Wi, tro boukou delo osi, tro boukou, e pran li swin, e li pou pouse. E parfwa, kan li pe pouse la osi, to pou kapav gagn dimoun pe marse, li soz. Oubien li pe pous traver. Li pe, me twa ki to bizin konn li, dir mwa, be se sa ki nou bizin pa get personn, kan nou kone nou enn semans, nou bizin kone ki nou pou raporte, e to pou gete kan to pou raporte, to pou gagn kout ros. Ah wi, ah wi, ah wi. Parski kifer, parski telman pie ki raporte, to pou gagn kout ros, me pa savedir ki koumsi dire fini la, to bizin persevere, to bizin kontigne. Alor, mo ansene imediatman, parski fini, nou pa res tro boukou letan. E ou, bann pli gran realizasion ki ou anvi partaz avek bann internot la pandan 15 an la? E mo pli gran realizasion, anfin, kouma parmi, pa les enn sel, wi, wi. E mo bann zanfan, azordi, kouma mo dir, mo fierte kan mo trouv zot akademikman briye, san pas par enn Prévost, bann PESA. Kan ou dir ou bann zanfan, pe koz bann zanfan lasosiasion. Lasosiasion, pa ou bann zanfan, pa bann zanfan Mylène, hein? Non, mwa, ou kone kan mo dir mo bann zanfan, mo dir mo bann zanfan lasosiasion, mo zanfan, ou kone, parski zot, non, non, mo konpran, mwa. Zis mo pe partaz sa avek bann internot. Wi, wi. Atansion, bann la pe krwar ou ena enn ta zanfan. Ok, donk, ou bann zanfan la, vedir bann zanfan asosiasion. Wi, mo bann zanfan de LCNU, mo bann zanfan de LCNU inn reysi, e azordi mo kapav dir ou, kan ou met bann zanfan dan klas informatik, lafason, ou kone, kan ou travay avek informatik, ena enn fason ou bizin travay le klavie. E mo mem, mo pa ti konn sa avan. Kan mo ti mem fer mo lasosiasion, mo ti konn travay lor enn klavie, mo ti pe fer koumsa. ASDF, ou pa ti kone? Pa pe kone, me mo'nn aprann, me azordi mo fier kan mo pe trouv enn zanfan 8 an, 7 an, kan mo pe rant dan mo klas informatik, zot pe deza fini manie sa bann. E kisannla ki donn zot sa bann kour la? Me nou ena bann profeser, alepok, nou ti ena misie Yassine, nou ti ena bann, enn tipe, mem mo garson mem ti pe done, Ziad, mo ti ena mem mo fi, tousa ki pe vinn ede montre bann zanfan la. Me ou ankor bizin bann benevol? Wi, mo ankor bizin. Ser internot, mo kone ena boukou dimoun dan le domenn. Alepok, mo tifi pa ti ankor marye, tousala, me li ti lib, li ti avek mwa, me mo Zane osi ti vinn, me mintnan li marye, li ena de zanfan, tousa, e Ziad, li ena al travay, tousa. Me li vinn, me pa toulezour. Me a se moman la, kan mo rant dan klas, mo trouv zot, e zot inn deza gagn enn sertifika ki'nn sertifie par profeser de liniversite, ki bann la inn gagn zot sertifika de baz informatik. E sa, se enn fierte, e boukou inn pas zot PESA, ki'nn rant dan kolez, normal. Normal. Savedir ena enn seminman, zot fer. Wi, enn seminman. E Rachel, alor, ou 5 an, n'est-ce pas, avek 4 an, 4 an au sein de l'association. E alor, les réalisations? Mwa, realizasion personelman, kote akademik e sirtou kote art, mo'nn trouve zot inn bien evolie. Donk, nou pa bizin la pou dir zot fer sa, fer sa, fer sa. Nou zis donn zot enn tablo, nou dir zot realiz li, zot fer li par zot mem, zot pran zot letan, zot bien detay li tou. Donk, sa bann zanfan la, zot ena enn talan ki nou bizin kontign promouvar. Alon dir enn lorganizasion bizin bann zanfan la pou fer enn fresk miral, par exanp, wi, wi, wi. Me mo panse. Ena de zafer. Hein? A Gymkhana, zot pa ti ale? Donk, a Gymkhana, nou ti ena enn kids club ki ti fek realize an 2019. Wi. Donk, se nou bann zanfan mem ki fer lefresk. Wi. Alor, nou ariv preske a lafin, nou res de dernie minit pou terminn lemision, pou klotir lemision. Mo kone zot sagrin pou kit lemision pou ale. Alor, rapidman, enn tour d'horizon ou pasaz azordi sur le plateau, kouma ou feel, eski ou ena enn mesaz pou bann internot? Alezi, ou kapav regard lakamera ou direkteman devan ou la. Wi, pou mwa, personelman, mo anvi, koumsi dire, sa 15 an la, se enn kiksoz, se enn lexperyans, e mo ankouraz, koumsi dire, bann personn dan le sosial, donn zot dan le sosial, parski se le sosial ki ed nou la, ed nou sosiete. E azordi, si nou vinn sur sa plato la, parski enn de rezon personel pou mwa, parski mo inspire par bann personn, kouma mo dir, Misie Parsuramen, e so lekip ki ena, enn lekip formidab, e zot toultan la alekout, e sa de nos jours li rar. Epi osi, mo lekip osi, mo anvi dir zot enn gro mersi. Parski poukwa mo anvi dir mo lekip de LCNU enn gro mersi, parski zot fidel, zot sinser dan seki zot fer. Sirtou Richard, e ki nou sef ki prepar nou manze siper bon, siper bien. Richard, mo pe vinn vizit ou biento. E Richard, ofet, li pa zis, koumsi dire, travay kot nou, li kouma enn fami, enn manm de lafami. E Sophie osi, ki mo'nn trouv li depi peti, li'nn grandi devan mwa. E azordi, li kot mwa, so ser ti kot mwa, la so tifi kot mwa, biento so lot tifi. E se li ki fer kote netwayaz kot nou. Li osi, mo dir li enn gran mersi. Zot fer sa avek leker. Zot fer sa avek leker e sirtou enn mersi spesial a Rachel. Rachel, le mot de la fin pour vous ? Donc, moi, le mot de la fin. Votre passage sur le plateau aujourd'hui. Donc, merci beaucoup ki ou'nn akeyir nou isi. Plaisir. E mwa, mo mot de la fin, se sirtou bann zenn, vinn zwenn lasosiasion, zot pou trouve sa pou ed zot grandi, gagn lamatirite sirtou, e aprann boukou de soz ki nou pa kone ki avan deor, zot pa ti pou gagn lokazion fer li. Vinn dekouver zot prop talan. Exactement, exactement, vinn dekouver zot prop talan e zot pou trouve zot pou gagn satisfaksion personel avek sa. Merci. Rachel Olivier, Mylène Abdoulkader, c'était un plaisir de vous accueillir sur le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert. Donc, mo swet zot beaucoup de bonheur et félicitations encore une fois pour zot 15 ans d'existence. Merci. E mo sir e sertin ki apre sa emision la, bann dimoun ki pa ti konn El Se Nou, inn dekouver El Se Nou, e bann ki ti kone, ena enn lot regar mintnan, parski zot konn inpe plis ki travay ki El Se Nou pe fer. Chers internautes, c'était un plaisir d'être avec vous. Merci encore une fois et à la semaine prochaine.